Саргыланнын саргыгыт, туругурдун туруккут, бары үөрэ-көтө уһуктуоҕун, күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, оннуттан Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр. Оннуттан сандалы остуолгутугар үүттээх чэйгитин оҥостоҥҥут, биһини кытта бииргэ буолуоххут диэн бигэ эрэллээхпит. Олоххор элбитинэн сылаас сыһыанан истиҥ эйэҕэс мичээринэн үтүө күн үүннэҕэ буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитигэр холбонуҥ, телевизоргытын улаатынарыҥ бу күммүт ситиһиилээх буолун диэн бары бииргэ тэҥҥэ баҕаран тураммыт саҕалыыбыт. Ахсынньы иккис күнэ Сахабыт сиригэр халандаарга уонна бүгүн баан үлэһиттэрин күнэ буолар. Истигин түгэнин туһунан эҕэрдэлиибит. Онотон салгыы халлаамыт туруга хайдаҕын саха көрдөр эттон киин иһитиннэрэн истиэххэ. Халлааны кэтэн көрөр киин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 35, күнүһүн төрдүн үс, бырастыгынан төрдүн үс градус тымныы, күнүһүн сүрбэ сэттэ 33 градус тымныы. Илин эҥэр 32 төрдүн сэттэ, күнүһүн 30 34, соҕуруу улуустарга сүрбэ сэттэ, сүрбэ аҕыс, күнүһүн сүрбэ үс, сүрбэ алта. Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ алта, сүрбэ сэттэ, күнүһүн сүрбэ биир, сүрбэ үс градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 32 39, күнүһүн хүрбэ 1 32. Арҕаа улуустарга хүрбэ 6, хүрбэ 9, күнүһүн хүрбэ 2, хүрбэ 4 градус тымныы. Халаман иир улуустарга 19 төрдүн 1, күнүһүн 17 30. Дьааҥыга хүрбэ 1, 34 градус, күнүһүн хүрбэ 1, хүрбэ 7 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга хүрбэ 1, 37, күнүһүн 11, сүрбэ 1 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 34-36 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Оттон халааммыт кыдьык ахсынньы ыйбыт үүнэн номно тымныйбыт. Онотон билигин халқы республика солун сүрүн солуннарын истиэххэ. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, онтон бу чааска сонуннар сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарданнан. Быстах хомуурга ыҥырыллан барбыт дьон дьиэ кэргэттэригэр көмөнү оҥоруу салҕанар. Ол курдук, бүгүҥҥү күн туругунан биир кэмнээх төлөбүрү ыҥырыллыбыт саллааттар дьиэ кэргэттэригэр ыытан бүтэрэн эрэллэр. Бу туһунан республика правительствотын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Ольга Балабкина иһитиннэрдэ. Маны сэргэ биир кэмнээх төлөбүргэ сайабылыанньа биэрэ иликтэр бу күннэргэ элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ туттаралларыгар Ольга Балабкина ыҥырда. Рабочей группой принято решение обратиться к родственникам мобилизованных с необходимостью еще раз напомнить о том, что заявление об оказании мер поддержки необходимо подать в управление, кто еще не получал выплату 200 тысяч, в управление соцзащиты, МФЦ или, соответственно, через портал Е-Якутия. Кэнники биэс сылга Россияҕа тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларын ахсаана 14 бырыһынан аҕыйаата. Онуоха фермер хаһаайыстыбатын орто кээмэйэ балтараа төгүл улааппыт. Бу туһунан иккитэнчэ сүүрбэ биир сылга тыа хаһаайыстыбатын биэрэпиһин түмүгүнэн ыытыллыбыт пресс-конференцияҕа Росстат салайааччытын солбуйааччы Игорь Васильев иһитиннэрдэ. Ол курдук 2016 сылга тэҥнээтэххэ баһааны хаһаайыстыбалар ахсааннара 15 бырыһан улааппыт, Тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин өлүүлэрэ 2% аҕыйаата, кэтэх хаһаайыстыбалар ахсааннара 10%. Российская Федерация президена Владимир Путин правительствоны кытары ыыппыт мунньаҕар ыам ыйынааҕы ыйаахтар туолууларын көрдө. Чуолаан бюджет үлэһиттэрин хамнастарын үрдэтии боппуруоһун көтөхтө. Биһиги бу уонча сыл устата бюджет үлэһиттэрин хамнастарын түһүмэҕинэн үрдэтэн кэллибит. Билигин биһиэхэ биир сорук турар, дьон дохуота кыччаабатын ситиһии. Эрэгийиэннэр бюджеттарын тыырыыларыгар хамнаһы үрдэтиини бастакы уочарат көрүөхтээх диибит. Ол эрээри сорох регионнарга бюджеттэрэ кыччаан, бу пууну кыайан толорбот кутталлаахтар. Онон федерацияттан манна көмө барыахтаах. Правительствоттан көрдөһүөм этэ, федеральнай көмөнү бүтэһиккэ диэри тардымаҥ, тохсунньуттан саҕалаан бюджет үлэһиттэрин хамнастара индексацияланыахтаах диэн Владимир Путин бэлиэтээтэ. Культура эйгэтигэр көҕүлүүр президент фондатын генеральнай директора Роман Карманов үлэ квартала креативнай кластер үлэтин хамнаһын билистэ. Саха сирэ айар эйгэҕэ оҥорон таһаарарын учуоттаатахха, судаарство үбүн харчытын көдьүүстээхтик туһаммыттарын түмүгэр үлэ квартала баар буолла диэн Карманов бэлиэтээтэ. Инникитин айар хамаандалар республикаҕа туһалаах бородууксуйаны оҥорон таһааралларыгар сөптөөх өйөбүл баар буолуо. Действительно, огромное впечатление это произвело, потому что это, конечно, созданы уже условия для работы и творческих людей здесь, в Якутске. И, конечно, это будет очень мощным драйвером для того, чтобы и так развивающуюся креативную индустрию Якутии и вообще страны вывести на новый уровень. Здесь есть многое из того, чего в других регионах просто нет, о чем еще только мечтают. Арктика стратегическай сайдыытыгар төһүү буолар научно-технологическай хааччыы боппуруостарын ырытар иккис көһө сылдьар мунньах саҕаланна. Ол курдук ирбэт тоҥу кэтээн көрүү, маны тэҥэ былыргы патогеннар, бактериялар уонна вирустар өрө көбөн тахсыбаттарын туһугар ыытыллар үлэ мунньах сүрүн темата буолуоҕа. Ону сэргэ доруобуйа харыстабылын, тыа хаһаайыстыбатын уонна тулалыыр эйгэ боппуруостарын эмиэ таарыйыахтара. Тэрээһиҥҥэ Арктикаҕа научнай үлэни ыытар Федеральнай чинчийэр кииннэр бэрэстэбиитэллэрэ кыттыахтара. Арктика условиятын хайдах дойдуга үтүө улахан көдьүүстээҕин таһаарарга биһиги ону сүбэлэһиэхтээхпит. Наука даҕаны, үөрэхтээһин даҕаны уонна вообще экономика бары хайысхалара сайдалларын туһугар онно бииргэ үлэлиэхпит диэн былааннаахпыт. Бу чааска сонуммут ининник салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Тылы ылабыт үөрэ-көтө биэрибитин алгыытабыт онуттан бэҕэһээ сахабыт кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бэстибээл чэрчитинэн бу өрөспүүбүлүкэбит харыйалара барыта умайда. Онуттан эһиги эмиэ быһа эпииргэ көрбүт буолуохтааххыт. Онтон Ким куоракка бар, илэ хараххынан көрбүт буолуохтаах. Дьэ, оннуттан бу куорат олохтоохторугар хаҥа дьыллааҕы дьылыйдахха настырыанньа да бу үргэлэрэ көтөҕүллүбүттэрэ буолуо диэн оттон бигэ эрэллээхпит. Оттон бу кэлэр өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туругун тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Орулур Удун хаан сылынан уонна Билгэһит Билгэ хааны айыы ийэ үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Билгэ хаан айыы күнү-дьылы билгэлиир, үтүө сүбэлэри биэрэр. Өйү эрэйэр сатабылы сайыннарар. Хабылык, тыксаан, дуобат курдук оонньуулардаах. Сээркээн сээн аан-даам тымныылаах ахсынньы ыйга биһиэхэ күүлэйдии кэлэр. Ахсынньы саамай тымныы, хараҥа ый. Сыл бүтэһик ыйынан сахалар Билгэ хаан ыйа диэн ааттыыллар. Ахсынньы ыйбыт бастакы икки декадата сылаас буолсу. Ол курдук 32 35 градус курдук. Үһүс декадаҕа кыратык тымныйан ылыаҕа манна 4-45 градус курдук. Урукку сылларга тэҥнээтэххэ балай да сылаас ый буолсу. Ордук кэнниҥҥи сылларга Чурапчы, Таатта улуустара Өймөкөөнү кытта тэҥҥэ тымныйар буоллар. Манна ый бүтүүтүгэр 45 биэһэн градуска тиийтэлээн ылыаҕа. Онтон Өймөкөөҥҥө үһүс декадаҕа биэһэн биэһэн биэс градуска тиийэ тымныйыаҕа. Билигин ахсынньы ый үһүс күнүттэн ахсынньы ый аҕыс күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус бул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуота Түүнүн 41 36 градус тымныы буолуоҕа, күнүһүн 37 34 градус тымныы буолуоҕа. Онтон кэлэн сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 31 4 39 41 градус буолуоҕа. Онтон бэнидиэнньик октябрь күҥҥэ маны күнүскү өттүгэр 29 28 градуска дылы тымныы буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 28 26, күнүһүн 27 19 градус буолуоҕа. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 34 түөрт уон, күнүһүн 39 түөрт уонна дьэ бу бэдиэнньик күн күүскэ манна ылыйаары турар. Ол курдук баара-суоҕа түүҥҥэ түөр 15, күнүһүн 10 градус курдук буолуоҕа, онтон оптуорунньук күн түүнүн сүүрбэһэттэ, күнүһүн 30 градус буолуоҕа. Аны соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга манна эмиэ халлаан сылаас, ахсынньы диэтэххэ, ол курдук субуота күн түүнүн сүүрбэ 69 градус буолуоҕа, күнүһүн 23 19 градус буолуоҕа уонна сэрэти сэппиэр күн түүнүн 23 31, күнүһүн 19 24 уонна бу бэниэнньик уонна оптуорунньук күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 18 19 градус буолуоҕа, күнүһүн 19 20 градус буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө дьэ уонна тымныйар. Ол курдук субуота өрөбүл күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 45 5 градуска тиийэ тымныйыаҕа, онтон күнүһүн 45 43 градус буолуо. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна түүнүн биэһэн биэһэн биир градус буолуо, күнүһүн түөрт тоҕус, 48 градус буолуо. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэ арый даҕаны сылаас. Ол курдук субуота эрэ күн түүҥҥү өттүгэр 32-33 градус, күнүһүн 29-31 градус буолар. Ол гынан баран дьэ манна сэрэдэ уонна чэппиэр күн тымныйыаҕа. Маны түүҥҥү өттүгэр биэһэн биир биэһэн градус буолар, күнүһүн 46-37 градус буолар. Аны Халыма Индигир улуустарыгар манна тоҕо эрэ эмиэ тымныйан эрэр, балай даҕаны. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 45-44 градус буолуоҕа, онтон күнүһүн 41-35 градус буолуоҕа, онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ манна түүнүн 47-33, күнүһүн 36-37 буолар. Ол гынан баран бэнидиэнньиккэ уонна вторникка түүҥҥү өттүгэр 48-49 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Аны Архаа Арктика улуустарыгар. Архаа Арктика улуустарыгар билигин манна балайда сылаас диэтиэххэ наада. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 21-23 градус буолар. Күнүһүн 22-21, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34-31, күнүһүн 29-27 градус буолар. Дьэ онтон билигин күммүтүгэр дьэ эстиилэрбит арый даҕаны бу кэмнэригэр кэллибит. Ол курдук улахан эстии уох 5 бааллаах диэн, кыра 3 бааллаахтар бааллар. 12 бааллаах диэн онон киһиэхэ улахан дьайыыта суох. Онон дьэ билигин дуоһуйа киһи сынньанарыгар, барарыгар-кэлэригэр, үлэлииригэр-хамсыырыгар саамай үчүгэй күннэр буоллар. Ол курдук дьэ бу ахсынньы ый 2 күнүттэн аҕыс күннэргэ дылы барыта үчүгэй күннэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, билиини биэрээччи, өйүксэтээччи, кулгааҕы тобулааччы, харҕа арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит, билгэ хаан бэттэх көрөн ичик күн, тускуу. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күнү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит уонна үрдээн тренинг ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Ийэ, олох, олоҥхо диэн республикатааҕы форум тула кэпсэтиэхпит. Бүгүн онно тустаах ыалдьыттар баар буолуохтара. Ону тэҥэ үҥкүүлээ бырайыак кыттыылаахтара Гаврил Непомнящий, ону таһынан Виктория Маркова дьэ бу бырайыакка хайдах кэлбиттэрин, туох санаалаахтарын бэйэлэрэ сиһилии кэпсиэхтэрэ. Чурапчыга буолбут футбол, мини-футбол туһунан биһиги эһиэхэ сырдатыахпыт, хайдах оонньуу ааспытый тымныыга, ол туһунан эмиэ эһиэхэ биир бастакытын көрдөрүөхпүт уонна эдэр толорооччулар күрэстэрэ баар буолуоҕа өрөгөй талаан диэн кылгас тохтобул арахсымаҥ. Өссө биирдэ үтүө сарсыарданан күндү күөх экраны көрөөччүлэрбит оннуттан саҥа күн халхыы үлэтин саҕалыыр. Сулустар эһиэхэ бу бээтинсэ күн туох диэн сүбэлииллэрий, ону халгы эһиэхинэн таһаарабыт. Хой, сарсыардаттан сэниэлэммиккин, төбөҕөр араас интэриэһинэй идиэйэлэр киирэллэр. Бу туругу харыстаа уонна кыра да мэһэйтэн иҥнэн турума. Оҕус, иирсээнтэн ыраах сырыт, сылтах көрдүү да сатаатахтарына киирэн биэримэ. Билигин сыһыаны быһаарсар кэм буолбатах. Игирэлэр, үөрүүлээх түгэннэр күҥҥүн киэргэтиэхтэрэ. Искэр олус элбэх энергия баар эбит. Ону сөпкө туһаннаххына ханнык баҕарар сыалы ситиһэр кыахтааххын. Араак, Бүгүн сулустар эйиэхэ өйөбүл буолуохтара, саарбахтыыр санааны киэр кыйдаа. Күн иккис аҥаарыгар туһалаах кэпсэтии тахсыан сөп. Бу кэпсэтии дьыалаҕа-куолуга элбэҕи быһаарыаҕа. Хахай, аскар болҕомтолоох буол, наһаа сыалааҕы, арыылааҕы сииртэн туттун, успуордунан дьарыктанан саҕалыырга табыгастаах күн. Кыыс, хайа да түгэҥҥэ тулуурдаах буол, киһи үөйбэтэх өттүттэн кэлэр астыга суох түгэннэри көрсүбэт туһуттан хас биирдии хардыыгын кичэйэн былааннан. Ыйааһын, Дьон эйигин өйдөөбөт, этэ сатыыргын истибэт курдук буолуоҕа. Наһаа эмоциональнай буолума, кыыһыран-тымтан дьон болҕомтотун бэйэҥ диэки тардыаҥ суоҕа. Кыһалҕа баар да буоллаҕына, киһилии уонна оттомноохтук быһаара сатаа. Скорпион, кэлиилээх-барыылаах, үгүс ситиһиилээх күн буолуоҕа. Элбэх дьыаланы биир күн иһигэр быһаарыаххын сөп. Кытаат. Охчут, айар дьоҕуруҥ көтөр кынатыҥ буолуоҕа. Дьону түмэр сатабылгын үгүстэр хайгыы көрүөхтэрэ. Үлэҕэ эмиэ айымньылаахтык сыһыаннас. Чубуку, Тиэтэлэ суох чуумпу күн үүммүт, ол эрээри биир сиргэ олорон хаалыма. Ордук бириэмэ көһүннэҕинэ доруобуйаҕар болҕомтото уур. Күрүлгэн, бүгүн толкуйдаабытыҥ кэскиллээх буолуоҕа, оҥорон саҕалаабытыҥ кэнники үчүгэй түмүгү аҕалыаҕа. Кэлбит күнү туһанан хаал. Балыктар, туох эрэ суолталааҕы куоттаран кэбиһэр куттал баар. Буола турарга болҕомтолоох буол. Дьону ырытыыга, хобу-сиби тарҕатыыга кыттыһыма. Дьоттон күндү көрөөччүлэрбит халҕыы тэттик холуннарбытыгар киирэбит. Аан дойду үрдүнэн араас интириэһинэй идэ баар эбит дьонноттон бу Кытайга панданы кууһар идэ. Видеота дьэ бу киэн эйгэҕэ тархаммыт. Бу даҕа сураҕа кастинг бөҕө ааһаллар эбит сөп. Дьулусуннаттан бу панда бэйэтэ үрдээх болҕомтоҕо наадыйар кыыл эбит. Оннотон ол иһин бу Мин хайыбын инней үлэҕэ киирэн баран паанданы куһан баҕа сытабын да. Куһан бара сытаҕын дьэ киниэхэ болҕомтоҕун ууруохтааххы, дьэ чоҕуна кини бу куустаран утуйар, уоскуйар эбит. Наһаа интэриэһинэй дии. Наһаа интэриэһинэй. Антон Краснодар куорат үөрэнээччитэ өйдөөх теплицаны оҥорон таһаарбыт. О, бу теплицаҕа араас оҕуруот аһа барыта үүнүөн сөп эбит. Уол этэринэн бу маннык оҥоһуу хоту ыраах тымныы дойдулаах дьоҥҥо-сэргэҕэ бэрт сатабыллаах буолуо диэн этэр уонна буор игин онно хуох эбит дээ. Аха, буора хуох эбит онно интириэнэ. Онно бу санатан этиэххэ дьэ бу бу маннык теплица хоту тымныы дойдулаахтарга быдан табыгастаах буолуо диэн бэйэтин санаатын. Одура атылаһыахпыт биһиги. Алгыы барабыт отоно Дьокуускайга эдэр ыал сүрэхтэрин холбуур күннэригэр приют для кошек диэн куоскалар приюттарыгар бараннар дьэ көмө илиилэрин уммуттар эбит. Бу көрөбүт, үрдээх интириэһин өннө дьэ бу приют үлэһиттэрэ үрдээҕин диэн үөрбүттэр, эдэр ыаллар бэйэлэрин көмө илиилэрин ууммуттар, отоман аас туох биэрдэхтэрэ диэн. Свайбаларын билэнэргэр тиийэн куоска ылбыттар да приюттан. Олох бу баларын кэнниттэн араас тута тиийбиттэр, олус интириэһинэй. Антон аҕуһан үс саастаах Вере Пейдж төрдүн сыланнара түгэр балтын олоҕун быыһаары бэйэтин бүөрүн биэрбит. Аха, тот таҥара бэйэтэ үөһэттэн көрбүт курдук дьэ бу лотереяҕа оонньообутугар 60 мөлүйүөн доллар сүүйбүт. Аха, оннуттан бу Вера Пич бэйэтэ этэринэ үрдээҕин долгуйдум ол гынан баран мин санаабар киһи диэн баай киһи диэн чугас истиник ханыыр дьонум аттыбар доруобайдык сылдьаллара диэн Антон бэйэтин санаатын эппит. Үтүө үтүөннэн төннөр күн доҕотторунан этэргэлэ барыта эриэдэхси буоллун. Онтон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет сүрүн корпуһугар учуонайдар сэбиэттэрин салаатыгар Саха СССР 100 сылыгар аналлаах сэттис төгүлүн ыытыллар бу бары Россиятааҕы научнай практическай конференция буолан ааста. Конференцияҕа хам тирэхтээх хоту диэн тема таарылынна. Манна уопсастыба, экономика, айылҕа уонна политика туругун уонна хайдыытын көрдүлэр. Университет бэйэтин сайдыытыгар программата хайдыытыгар аналлаах программатыгар Организация Объединенных Наций ылбыт цель устойчивого развития диэҥҥэ олоҕурар. Ол курдук ол программаны биһи олоххо киллэрээрибит бу төрдүс төгүлүн Северный форум по устойчивому развитию диэн ыытабыт. Бу хотугу территориялар туруктаах айдыларыгар аналлаах. Бу форумҥа араас тэрээһиннэр бааллар. Ол тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ көрүгү курдук бу хэттис төгүлүн ытыллар Россиятааҕы научно-практическая конференция. Конференция пленарнай мунньаҕа Саха сирэ тэриллибитэ сүүс сылларынан Кини инники өттүгэр, инники кэскилин, инники өттүгэр ханнык хайысхаларга хайдыахтаахтарыгар экономика өттүнэн, социальнай сайдыы өттүнэн, үөрэх, доруобуйа харыстабылыналаах бу кэпсэтиилэр буолуохтар. Бу биһи конференциябытыгар Россия наукатын академиятын үлэһиттэрэ, Сибиирдээҕи отделение үлэһиттэрэ, биһиги биллэр университетпыт преподавателэ бары кытталлар. Ол курдук Высшая школа экономики, ол курдук Московский государственный институт международных отношений, ол курдук биһиги бу чугас сытар бэйэбит Дальний Восток округун университеттара уонна научнай институттара. Синтетическай каучугу Хахабыт сирин Бүлүү куоратыттан төрүттээх учуонай Иван Лаврентьевич Кондаков арыйбыта кини төрөөбүтэ 165 сылыгар араас хабааннаах тэрээһиннэр буолан аастылар. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүн. Сэтинньи ый сүүрбэҕис күнүгэр Дьокуускай куоракка Россия Министориен пааркатыгар синтетическэй каучугу арыйбыт улуу учуонай-химик Бүлүү куоратыттан төрүттээх Иван Лаврентьевич Кондаков төрөөбүтэ 165 сылыгар аналлаах научнай-практическай конференция буолан ааста. Бу тэрээһиҥҥэ Бүлүүттэн улахан делегация кэлэн кыттыыны Онтон ылла. 2015 сыллаахха биһиги улууспут оройуоннааҕы депутаттар сэбиэттэрин быһаарыытынан бу аан дойдуга аатырбыт синтетическэй каучугу аан бастаан төрүттээбит Иван Алексеевич Кондаков аата иҥэриллибитэ. Бу Иван Алексеевич Кондаков аата иҥэриллэригэр биһиэхэ туох да сүрдээх улахан эппиэтинэс буолар. Кини төрөөбүт күнэ алтынньы ахсыс күнүгэр бу үөрэх дьыла саҕаланыыта биһиги бу Иван Антонович Кондаковка аналлаах декадаттан үөрэх дьылын саҕалыыбыт. Онон бу Иван Антонович Кондаков аатын үйэтитэргэ туһаайыллыбыт араас таһымнаах научно-практическай конференциялары, ааҕыылары, оҕолорго аналлаах олимпиадалары ыытабыт. Онтон биир сүрүн тэрээһиммитинэн бу естественно-научнай хайысханан үлэлиир экология, география, химия, биология учууталларыгар «Хрустальный вев» диэн конкурсу, профессиональный конкурсу ыытабыт. Онон биһиэхэ 2015 сылтан музей истории гимназия үлэлиир. Бу музейга буоланы биһиги эмиэ Иван Антоновичка Кондаков каналлаах туспа истиэндэлээхпит, уголуоктаахпыт. Биһиги 5 сыл бу Саха сирин учуонайдарын кытары Эстония, Латвия, Санкт-Петербург, Москва архивтарыгар үлэлээммит биир улахан кинигэ таһаарбыппыт. Ол кинигэбит быйыл 161 үлэттэн, краеведческай үлэлэриттэн научно-популярное издание буолан иккис миэстэни ылла. Бүгүн биһиги естественная наука институтугар кини барельевын туруордубут, арыйдыбыт. Онон Иван Лаврентьевич Кондаков аата Россияҕа төрөөбүт дойдутугар Саха сиригэр аата төнүннэ. Дьэ кэлиҥҥи бириэмэҕэ бу киһи үтүөтэ, уоддьа көстөн, хайаан дьаһаҥа тахсан эрэр. Ону холобура биһиэхэ Бүлүүгэ 2010 сыллаахха биһиги вот кини аатынан уулсаны ааттаабыппыт. 2014-кэ киниэхэ улахан барельеф турбута. Вот 15-кэ биһиги гимназиябыт кини аатын сүкпүтэ. Уонна күн бүгүн сүрдээх элбэх тэрээһиннэр, конференциялар ити оҕолорго вот араас конкурстар игин буолаллар. Вот химия өттүнэн. Онон бу кини аата дьэ саҥа туох чөлүгэр түһэн вот өрө тахсан эрэр диэн эттэххэ улахан алҕас буолбата буолуо. Оннуттан инникитин бу биһиги биир дойдулаахпыт саха иһиттэн төрүттээх Бүлүүгэ үөскээбит төрөөбүт киһибит өссө вот аата-суола өссө биллиэҕэ, өссө эрэ тахсыаҕа диэн биһиги бигэрэллээхпит. Ол курдук, Иван Лаврентьевич Кондаков аан дойдуга наука уонна техника сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит улуу учуонай буолар. Биир дойдулаахтара салгыы даҕаны кини саҕалаабыт, арыйбыт үлэлэрин кэлэр көлүөнэ ыччата умнуо суоҕа, аатын аттата туруо диэн эрэллээхтэр. Кини курдук учуонай Бүлүү сиригэр үөскээбититтэн киэн тутталлар. Станислав Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Чурапчы улууһугар мини-футболу саҕалаабыт энтузиаст тренер Альберт Николаевич Михайлов ырдык кэрэһигэр аналлаах улуустааҕы футбол күрэҕэ буолан ааста. Манна улуус араас нэһилиэктэртэн кэлэн көхтөөх кыттыыны ыллылар, кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Альберт Николаевич Михайлов бэйэтин кылгас олоҕун спорт биир саамай массовай көрүҥэр мини-футболга анаабыта. Кини дэгиттэр талааннаах педагог уонна тренер быһыытынан Өр сылларга оҕо спортивнай оскуолатыгар үлэлээн, оҕону эт-хаан өттүнэн эрэ буолбакка, сөптөөх суолу тобуларга олук уурбута. Төрөөбүт күнүгэр сиэттэрэн нэһилиэккэ 12 төгүлүн Альберт Михайлов аатыгар оскуола оҕолоругар мини-футбол күрэҕэ буолан ааста. Манна уопсайа 16 хамаанда, ол эбэтэр 100 оҕо кэлэн күөн көрүстэ. Маннык бэлиэ күҥҥэ Альберт чугас дьоно ыалдьыттаан аастылар, истиҥ иһирэх тылларын анаатылар. Улахан ситиһиитэ диэн буолар республика таһымыгар Чурапчы сэлиэнньэ оскуолата куорат курдук, Ньүрүҥгүрүй курдук уонна миэнэ хамаандалар кэннилэриттэн тыа сирин хамаандата Чурапчы орто оскуолата төрдүс миэстэ буолбута. Оттон хахыллыытын токурдаан көрдөххө, тыа сирин оскуолаларыттан бастакы миэстэ буолбута. Биир улахан саамай улахан ситиһиитэ уол дии саныыбын. Онон дьэ бары үчүгэйдик бу оҕолорбутун сайыннарыахайын, эт-хааны сайыннарыахайын, футболу сайыннарыахайын, Чурапчылар биһи аҥардас тустуунан эрэ буолбакка, мээчигинэн эмэ айдыахпытын наада. Бу спорт самый массовай көрүҥэ эбитэ. Бу турнир өссө дальше алтыы баран бу республиканскай буолуон баҕарабыт. Биһи Альберт Николаевичпыт үрдээх энтузиаст киһитэ. Кини бу хомойуох иһин эрдэ доруобуйатынан барбыта. Ол гынан баран кини кэриэһэ оҕолор баалларына күрэхтэһии баарынан халканан бара туруоҕун. Күрэххэ Чакыр орто оскуолатын кыайан Семен Андреевич Новгородов аатынан Чурапчы орто оскуолата кыайыылааҕынан таҕыста. Онтон үһүс бочуоттаах миэстэҕэ тигиспит Дириҥ орто оскуолатын учуутала Георгий Пугачев бэйэтин санаатын маннык үллэстэр. Эһиил онтон эһиил үчүгэйдик киирсээри кыра оҕолору аҕалан күрэхтэһэннэрэн боруобалыы сылдьабыт. А так пандемия иннинээҕи бүтэһик сылыгар улахан оскуолаларга биһиги Дириҥ оскуолата бастаабыппыт. Оттон билиҥҥи үйэ оҕолоро бары сөбүлүүллэр оонньуулларын. Сайыннары, кыһыннары залга буоллун, таһырдьа буоллун бары үрдээн сөбүлээн оонньууллар. Барыттан хатыыллар. Онтон хаамай маассабай уонна хаамай туох игровой көрүҥ буолан элбэх оҕо дьарыктанар, оонньуур. Бу курдук үтүө киһи аата үйэлэргэ умнулубакка, кэлэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буола туруоҕа. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. То күндү көрөөччүлэр биһиги WhatsApp-ка үлэлиибит, эһиги эҕэрдэҕитин, эҕэрдэҕитин ити истиҥ тылларгытын биһиэхэ ыытыаххытын Сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Биһиэхэ былааны манна ыыталлар бэҕэһээ Эдьигээммитигэр эмиэ Саҥа дьыллааҕы харыйабыт умайда диэбиттэр. Онно эдьигээннэр харыйаларын бу түһэсэ да көрүөххэйиҥ эрэ бу курдук буолар. Олус диэн кыраһыабай, кэрэ көстүү эһиги эмиэттэн бу курдук ыытыаххытын сөп. Хаартыскалаан сонуннаргытын Баҕар ким эрэ дьиэтигэр туруорбута буолуо да номнуо онон оттон биһиэхэ мен манна ыытыаххытын сөп биһиги көрдөрүөхпүт Уонна манна буллаана туох баар туох этэй кып-кыракый Санта Клаус буолар дуу Дед Мороз буолар дуу Дед буолбатах буллаабыт Аха Аҥа дьыл хайдар киһитэ кырачаан киһи эмиэ биир бастакынан бу Корея уотун уматыытыгар сылдьыбыт. Онута бэҕэһээ бу кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн туохтар сөтүөлээтилэр маржалар. Онон булүгэр тымныыга, төрдүн кыраадыс тымныыга ууга станыах диэтэххэ мэһэнэхпар хайдах эрэ туох диир, туох этэй? Тымныы, тымныы диэн диэххэ наада буолар. Бу 202 микрорайоҥҥа хайатар. Кылгас тохтобул онтон салгыахпыт. Күнү көрөөччүлэрбит WhatsApp-ка биһиги эһиги сонуннаргытын уонна хаартыскаларгытын биллэн турар күүтэбит, эһиги ыыта олорун. Онтон быйыл академическай наука хандьыдаата Роберт Андреевич Бурнашов 75 сыллаах үбүлүөйэ бэлиэтэнэр. Ол чэрчитинэн салалта иккис нүөмэрдээх дьиэтигэр төгүрүк остуол тула үтүөлээх экономиһы кытта бииргэ үлэлээбит, кинини ахтар-саныыр дьон муһунна. Айылҕаттан айдарыылаах, үлэтин-хамнаһын сыаналаан, билигин үлэлии сылдьар дьон билэринэн, Роберт Андреевич үйэлэр кирбиилэригэр бастыҥ экономист этэ. Сыллаан хоруктан үлээбитин бэлиэтиибит ол курдук бу илин эҥэр улуустары гаастааһын буоллун. Бу республикабыт үп-харчы өттүнэн туруктаах буолуутугар бу Москваны кытта федеративнай договор түһэрсиитигэр бэйэтэ улахан кылаатын киллэрбит улахан салайааччынан билэбит. Оннуттан Рубин Андреевич аата биһиэхэ куруук холобур уонна үрдүк сыал-сорук киниэхэ улахан эппиэтинэстээх буоларбытын билинэбит уонна кини холобуругар биһиги ыччаттарбытын иитэбит. Күн бүгүн кини аатын үйэтитэн ааҕыылар ытыллаллар, төрөөбүт нэһилиэгэр араас тэрээһиннэр, улууспутугар тэрээһиннэр ытыллаллар. Которые решали в целом социально-экономическое развитие в новом формате Биһиэхэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Ол курдук күндү эһэлэрин, аҕаларын Тит Ефремовыһы төрөөбүт күнүнэн ититик сигнек эҕэрдэлииллэр. Ыарыы ылласпатын, дьан-дьаһах халты хаамтын уонна үтүө ыраҥ туолан санаабытыҥ ситэн истин диэн айхаллыыллар уонна оҕолорун сиэннэрин тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук сүһүөҕүн үрдүгэр сылдьан үлэлээ-хамса, үгүс дьоҥҥун үөрдэ сырыт, таптыыбыт, кууһабыт, сиэннэрин, оҕолорун, кийииттэриҥ эйигин истиҥник бу түһэ сарда эҕэрдэлииллэр. Олус үчүгэй, эҕэрдэҕитигэр кыттыһабыт онуоттан бу эмиэ ыыппыттар үтүө сарынан Саргылаана Дьулус. Энсиэли хочотугар Намҥа олорор бырааппыты Никифор Алексеевыһы, кийииппитин Евдокия Фомичнан Фомичнаны хүрбэ биирис үйэҕэ хүрбэ биир сыл анараа өттүгэр ийэ-аҕа дьолун билэн кыыс оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэринэн салгын хоту эҕэрдэ ыытабыт диэбиттэр баҕарабыт бары үтүөнү Бүлүүттэн Дьокуускайтан эдьиийтэргит Лилия Азалия диэнэртэн эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Соболооххо харыйа уота сандаара, кыламныы умайда, ону таһынан оҕолор дьэрэкээн коробка саҥа дьыллааҕы баҕа санааларын суруйан бу уктулар диэн хайыыллар. Ону бу хаарыскалары баһалыста көрүөххэйиҥ эрэ үрдээ чүйдүк этэргэ ылы хас биирдии дэриэбинэҕэ улууска харыйабыт уота сандаарда бэҕэһээҥ ахсынньы маҥнайгы күнтэн саатар буоллахха аан дойдудунан бастакы саҥа дьыллааҕы харыйа Дьокуускайга умайбыта сандаарбыта. Салгыытын республика сүрүн солуннарын истиэххэ. Эһиги Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Алексей Семенов үлэлиибин дорооболоруҥ. Хатас Павловскай хайысхатынан Өлүөнэ эбэни туоратар муус суолун оҥорор кэмнэригэр уу тааҥнаан харгыстары таһаарда, онон суол арыллыытын болдьоҕо көһөн биэриэн сөп. Бу туһунан транспорт министерствота иһитиннэрдэ. Дьиҥэ, ахсынньы 10 күнүгэр бу хайысханнан үс туоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга суолу арыйыы болдьоҕо былааннаммыта сыҕарыйар чинчилээх. Бэдэрээччит быһаарбытынан, өрүс уҥа биэрэгэр уу тахсан, суолу оҥорор улахан уйуктаах техникаларга харгыстар таҕыстылар. Кинилэр 6 километрдаах үөс кумахха үлэлиэхтээхтэрэ. Тыа сирин уотун сайыннарыы федеральнай тосхолунан 2 сылтан саҕалаан сүүрбэттэн тахса араас хабааннаах үлэ ситтэ. Ол иһигэр оскуола силбэһэ тутуллубут уйааннары оҥордулар, Бэрдьигэстээх иһигэр күөх төлөн утаҕа уурулунна Чурапчы киинин аҥаарыгар газ киирдэ. Уус Алдаҥҥа, Бэрдьигэстээххэ канализация ситимэ оҥоһулунна. Бу ааһан эрэ сылга өссө уонтан тахса араас тутуу бүтүөхтээх, кэлэр сылга биэс нэһилиэккэ үлэ саҕаланан, кэлэр үс сылга бүтүөҕэ. Федеральнай үбүлээһиҥҥэ тиксэргэ, тиксэр туһугар нэһилиэктэр икки түһүмэҕи ааһыахтаахтар. Бастаан республикаҕа, салгыы Россия тыатын хаһаайыстыбатын министерствотыгар. Ол сүүмэрдээһиҥҥэ элбэх баалы ылбыттар кыайаллар. Тугун критерийдарбытыттан биирдэстэрэ биһиэнэ внебюджетка көрөөһүнэ буолар. Ону тэҥэ заявочнай документацияҕа элбэх тутуу баар буоллаҕына ол максимальнай бааллары биэрэр. Уонна оттон объект ЖКХ өттүгэр элбэх заявкаҕа элбэх объект баар буоллаҕына, ол оннуттан эбии улахан бааллар бэриллэллэр. Дьокуускайга орто анал үөрэх тэрилтэлэрин студеннарыгар идэни баһылыырга туһуламмыт форум саҕаланна. Тэрээһин икки күн ыытыллан үс сүүсчэкэ ыччат кыттар. Форум быйыл 16 сылын буолар, итиэннэ республика бастакы президенэ Михаил Николаев 85 сааһыгар ананар. Манна студеннар научнай чинчийиилэрин кэпсииллэр, бизнес барылларын ырыталлар, медиа конкурска кытталлар, эдэр модельердар фестиваллар буолаллар. Кыттыбыт лауреаттар, призердар холобура үрдүк үөрэххэ, магистратураҕа эҥин туттарсар буоллахтарына эбии балл эҥин ылар кыахтаннылар. Уонна орто анал үөрэҕи сайыннарар институт информационнай поддержка оҥордо. Россия үрдүнэн ол, ол чэрчитинэн биһиэхэ атын регионнартан эмиэ кыттааччылар баар буоллулар. Ахсынньы үһүс күнүгэр ким буолара биллибэт саллаат күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн Дьокуускай телебашнята Георгиевскай лента уонна Россия былааҕын өҥүнэн умайыаҕа. Телебашня уотун киэһэ 5 чаастан 7 чааска диэри холбуохтара. Ким буолара биллибэт саллаат күнэ Россия уонна Сэбиэскэй Союз буойуттара ааттара биллибэккэ өлбүт кэриэстэригэр 2014 сыл ахсынньы үһүс күнтэн сылын ахсын ыытыллар. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник салгыы күн устата сахалыы тылынан тахсар сонуннары быһа эфиринэн 10 чаастан саҕалаан көрөргүтүн умнумаҥ. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Золотник ювелирнай компания Ленин проспегын 11-игэр баар көмүс атыылыыр халона бу ый бүтүөр диэри Хаха сирин бары олохтоохторун үөрдэ, чугас дьонноругар, тапталлаахтарыгар хаҥа дьыллааҕы күндү бэлэх оҥороллоругар Арассыыйа бастыҥ ювелирдарын, күндү таастан оҥоһуктарын оҥорон таһаарааччы сыанатынан атыыга таһаараллар. Халҕыы кэлэр сюжекка көрүөҕүн. Новый год начинается с ювелирного салона «Золотник». И до конца декабря в нашем салоне проходит выставка-продажа эксклюзивных украшений с бриллиантами от лучших производителей России. Приглашаем всех! Саҥа үүнэр 2023 сылга үктэниэх иннинэ Золотник ювелирнай хампаанньа Дьокуускай куорат олохтоохторугар итиэннэ ыалдьыттарыгар үрдүк хаачыстыбалаах бриллиант таастаах кэрэ киэргэллэри оҥорон таһаарааччы бэйэтин сыанатынан атыыга таһаарда. Манна Ланордика, Мастер Бриллиант, итиэннэ Алькор курдук Саха сирин алмааһыттан, итиэннэ араас күндү таастартан кэрэ киэргэллэри оҥорон таһаарар Россия улахан компанияларын үлэлэрин удамыр сыанаҕа булуоххут. Дорообо, Саха Сирэ. Меня зовут Татьяна, и я представляю город Москва и компанию Ланордика. Ланордика – это уникальные, потрясающие, эксклюзивные украшения, как собственного производства, так и уникальные коллекции, привезенные из Милана, Нью-Йорка и Токио. У вас есть потрясающая возможность до конца декабря познакомиться с нашими коллекциями в магазинах «Золотник» на Ленина 11. Кэлэн Саҥа дьылынан. Меня зовут Михаил, я из города Кострома и представляю компанию «Мастер Бриллиант». Мы на рынке уже более 15 лет, и основная изюминка наших изделий – это уникальность дизайна и натуральные вставки. Приглашаем вас в компанию «Золотник» для того, чтобы вы могли увидеть их вживую и приобрести. Здравствуйте, меня зовут Наталья. Я приехала из города Костромы, ювелирного сердца России. Я представляю компанию «Алькор». «Алькор» – это якутские алмазы, ограненные и заключенные в золотые и серебряные формы от костромских мастеров. Наш эксклюзивный партнер в городе Якутск – это ювелирные салоны «Золотник». Наши изделия вы можете найти только здесь. Кэлин көрүн сэргэн. Күлүмүрдүүр көмүскэ күндү таас кыбытыылаах Арассыыйа бастыҥ ювелирдарын уус-уран оҥоһуулаах киэргэллэрэ Дьокуускай куорат Ленин проспегын 11 нүөмэрдээх салонугар эһигини күүтэр. Күндү таастаах көмүс киэргэл, үйэлэр тухары хаалар күндү бэлэх. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ ыыталлар хаартыскаларын, харайбыт хаартыскаларын. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Хаатылыма бөһүөлэгэр бэҕэһээ харайа уота умайда уонна оҕолор хуруктарын бу суруйдулар диэбиттэр. Дьэ, олус үчүгэй, көрөбүт. Уонна кырачаан көрөөччүлэрбитигэр этэбит биһиги бу тымныы оҕонньорго сурук суруйаргытыгар эһиги наһаа улаханы этэргэ хуруйумаҥ диэн тымныы оҕонньор бэлэхтиир оҕолоро элбэхтэр, онон этэргэ дылы эһиги онно эмиэ учуоттаан диэххэ. Онтон 2022 сыл Россияҕа норуот искусствотын уонна култуурнай нэһилиэстибэ сылынан биллэриллэн турар. Манна туһуламмыт бырайыак сүнньүнэн норуот маастара Афрасий Петрович Лопатин бу күннэргэ Таатта үөрэнээччилэрин кытта көрүстэ. Куттаныма, кумааҕы бу. Олох хасты премия. Табылынна табыллыба. Афанасий Петрович илиитигэр арай чороон бэйэтэ чочуллан тахсар курдук. Иһиккэ быһыы-таһаа биэрэн, тыыннаан ойуулаан таһаарар айар үлэтин өссө 1979 сылтан Сардаана фабрикаҕа саҕалаабыт киһи айар-тутар иэйиитэ төрүт эйгэҕэ иэҕиллэн, улам кутун туттаран, олоҕун суола аартык төрүт култуураны барҕардар уонна сайыннарар киини тэрийиигэ, сүрүбэ түөрт сыл устата оҕолору уһуйууга, Тааттаҕа култуура салаатын төһө эмэ сыл салайыыга аҕалбыта. Билигин кини Чороон сүрбэ биирис үйэ тэрилтэ иитинэн саха омук бу ураты иһитигэр олоҕурбут бырайыакка үлэлиир. Чороон сүрбэ биирис үйэ салайааччыта Софья Трофимовна өйөөн Уонна кини этиитинэн ыҥыран ылан Арктик киин программатын өссө билиҥҥи үйэҕэ хат көрөн, хаҥардан бу федеральный проект көмүскээммит сүүрбэ биир сыл алтынньы ыйга федеральный проегы сүүйэн билигин бу үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онно билигин уопсайа уонтан тахсабыт. Манна бааллар бу сыыһа-халты үөрэх буолбатын диэммит якут преподавателлэрэ бааллар, искусствоведтар бааллар. Уонна Ярославский музей специалистара бааллар, учуонайдар, кандидат наук уонна практиктар бааллар. Онно бытааттаттан биһи чороонунан, мас чороонунан идэтийэн дьарыктанааччы түөрт киһини чугаһатан манна үлэ-хамнас барар. Былырыын сэтинньиттэн саҕалаан бырайыак сүнньүнэн сэттэ улууска сылдьан, оҕолору уонна саха иһитин сэҥээрээччилэри кытта көрсүһүүлэри тэрийбиттэр. Тааттаҕа киин библиотека үлэһитэ Светлана Игнатьева ыҥырыытынан норуот маастара лицей уолаттарын кытта кэпсэтэр, көрдөрөр, быыһыгар тутан-хабан, кырыйан, айар кыаҕы таска таһаарар ис хоһоонноох көрсүһүүнү олохтоотулар. Бүгүн Мин чороон биир онно үс атахтаах буолан иһэбин диэн биллим. Олох кэпсиирэ интэриэһинэй. Мин бу үс атахтаах чороон кырыйдым. Бастаан көрөҕүн, дискин көрөҕүн, онно онно бэйэҥ хараххар уруһуйдаан көрөҕүн чорооҥҥун. Типа бүк туттахпына, көрдөхпүнэ чорооммун хайдах кырыйдахпына арыйдахпына сөп буолуой диэн. Уонна оннук курдук кырыйбытынан бараҕын, тэнниигин, уонна үчүгэй эбитин бараҥҥын кырыйан олох куттаммаккаҕын эрэ арыйаҕын, бэрэбиэркэлиигин, уонна табылыннаҕына үчүгэй буолар. Инник улахан бастакын көтүмэс. Кыралары нана короче. Инник улахан чорооноон бастаан көттүн да? Все то шок кутяка. Антон эһэ чороон оҥорор да? Чороон балана охорор көбөтө мына охорор олот хатыыр Чакардара чороон кайта булан Уолаттар Саатар чопчу бу чорооҥҥо туһуламмыт көрсүһүү кэнниттэн дьиэбитигэр былыргы соҕус чорооннор бааллар ээ, туох кэпсээннээхтэрин ыйыталаһыахха баара эбит дэһэллэрэ бу алтыһыы тута үөскэппит биир үтүө дьайыыта. Бу сыллар тухары чороону эт илиитинэн чочуйан кэлбит уус киһи чороон түгэх кистэлэҥин күн баччатыгар диэри арыйар, кэрэ кэпсээнин күн ахсын сэгэтэр. Ол түмүгэр араас сылларга биир санаалаахтары кытта үс кинигэ айыллан тахсыбыт. Орто дойду олоҕунан кула диэн маннык таблица оҥордубут. Бу дьэ манна бу барыта сиһилии таһардыбыт, кинини схемаламмыт. Ону холобура бу эр киһи билиэтэ бу философия тэринэн бу треугольник үөһэ ыйан турар. Онтукпут буолланы биһиэхэ кэлэн саха итэҕэлигэр буор кут диэн, онно тирэх, эр киһи билиэтэ тирэх диэн. Кини бу уопсай саха олоҕор кини тирэх, кини өрөнньөөччү, кини булааччы талааччы диэбит курдук. Онтон буоллана дьэ бу үөһэ буллана бу салгын куппут, бу чораммыт булаҕына үөһэ таһаҕас, кини салгыны кытта халлааны кытта эбээстээх. Ол иһин булан бу биһи үтэ қалбыти салгын кукка сөп түбэһэр диэн. Онно бу дьахтар билиэтэ диэн. Халлаан куйаар, ый, түүн дьахтар билиэтэ. Онно бу уу билиэтэ бу дьахтар диэн билиэтинэ символикаҕа. Онно бу иккини холбооммут биһиги бу орто дойдубутун буламмыт олоҕор киирэ тахан кэлэр. Сир шара. Онтуппут бу саха итэҕэлигэр ийэ кут диэн буолар. Орто дойду олоҕор киирэ диэн. Инни курдук. Ыҥырыы быһыытынан Афанасий Петрович салгыы атын улуустарга айанныаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Күнүгүр Ашербит билигин биһиги Хаҥалас улууһун Уулаах Аан нэһилиэгин харыйатын көрөбүт. Бу манна эмиэ хас биирдии улахан аан бырастыгынын хас биирдии нэһилиэккэ харыйа уота сандаарар. Биһиги көрөөччүлэрбит биллэн турар эмиэ биир бастакынан хаартыскаларын үллэстэргэ тиэтэйэллэр. Онутун эҕэрдэлэр эмиэ бааллар. Биһиги онутун биллэн турар ааҕыахпыт диэм. Ханнара бааллар это манна А, бу баар. Бу кэллэ. Бу буллаҕына Үөһэ Бүлүүгэ эмиэ Сандаарда диэбиттэр, Төбөһө Үөһэ Бүлүү тугун биһиги быһа эфиргэ эмиэ көрбүппүт умайарын, ону көрөөччүлэр эмиэ бу чугастан түһэрэн ыыталлар. Оттон күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ этэбит эһиэхэ эмиэ холобура дьиэҕитигэр бу харыйаны туруорбут буоллаххытына үрдээх үчүгдүк киэргэтэн барагыт эмиэ төбиэхэ хаатыскатын ыытыаххытын сөп биһиги көрүөхпүт. Өссө туох баары дьолус. Хото эҕэрдэлэр бааллар, биллэн турар. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сахалыы тылбаастаан таһарар мультиктарын түннүк Саха Kids диэн каналга көрүөххүтүн сөп. Оттон мультик тахсарын туһугар кыһаллар айар бөлөх бу күннэргэ Остров Сокровищ диэн уһуйааҥҥа тиийэн кырачаан оҕолорго материалларын көрдөрдүлэр. Үлэ хайдах барарын салгыы кэлэр материал көрүөххэ. Малышарики, Фиксиктар, Тима уонна Тома мультиктар тула Дьокуускай сэттис нүөмэрдээх оҕо уһуйаанын саалатыгар үгүс иитиллээччи муһунна. Кырачааннар сахалыы тылбаастаммыт мультиктары олус сэҥээрэн көрдүлэр. Төһө да кыра буолбуттарын иһин, билиҥҥи оҕо аныгы технологияны баһылаан бэйэтэ суотабайы туттар. Ол курдук уһуйаан сорох иитиллээччилэрэ түннүк ханаалыгар киирэн мультиктары бэйэбит сатаан киирэн көрөбүт диэн айар бөлөҕү сөхтөрдүлэр. Бүгүн ханнык мультиктары көрдүгүт? Тима, Тома, Фиксики. Сөбүлээтиҥ дуо? Наһаа үчүгэй. Ханнык мультигы сөбүлээтиҥ? Малышарики. Эти мультиктары эрдэ сахалыы көрөөччүгүн дуо? Көрөөччүгүн. Симканы ордук сөбүлүүбүн. Тоҕо? Тоҕо диэтэххинэ кини үчүгэй уонна өйдөөх уонна кэпсээннэри үчүгэйдик этэр. Кыра оҕоҕо анаан ойулугу төрөөбүт тылгар тылбаастаан таһаарыы кырачаан сайдарыгар, бэйэтин тылын кэрэхсииргэр улахан суолталаах буолар. Айар бөлөх үлэһиттэрэ кэскиллээх бырайыакка сүҥкэн кылааттаахтарыттан олус үөрэллэр. Бу үлэлиирбитигэр хас биирдии редактор бэйэтэ бу ийэ тыл төрүт сокуоннарыгар олоҕуран тылбаастыырга дьулуһар уонна оҕоҕо тиийимтиэ буоларын курдук устугурдубакка тылбаастыырга дьулуһабыт. Ону таһынан буоллаҕынан бу хас биирдии бу геройга, персонажка бэйэбит эмиэ куолас салааһыныгар эмиэ уустуктардаах буолар. Маҥнай буоллаҕынан кастинг быһыытынан ыытабыт. Холобур буоллаҕынан сөп түбэһиэ диэбит куоласпытын сыымайдаан бу тэҥҥэ үлэлэһэр хампаанньабытыгар Москваҕа ити нууччалыы ойуулуктары таһаарбыт компанияҕа Москваҕа уонна Питерга ыытаммыт бигэргэттэрэбит. Ол кэннэ дьэ бу үлэбитин саҕалыыбыт. Бигэргэтиллибитин кэннэ күүстээх үлэ барар. Кэрэхсэбиллээх матырыйаал тахсарын туһугар продюсер, звукорежиссердар, звукооператордар, үрдүк таһымнаах артыыстар, ону таһынан оҕолор үлэлэһэллэр. Сахалыы тылбаастаммыт мультиктары көрөн сөхтүбүт, наһаа үчүгэй, оҕолор сэргээтилэр, олох уу чуумпутук олорон истэннэр бэйэлэрэ Үгүстэрэ мин бөлөххө сылдьар оҕолор бары сахалыы хаҥараллар, онон үөрэ-көтө көрдүлэр. Маннык элбэх мультиктар бааллара наһаа үчүгэй. Холобур, оҕолор мультик көрөллөрүн сөбүлүүллэр, үксүн нууччалыы көрөллөр. Маннык сахалыы тылбаастаммыта наһаа оҕолорго туһалаах. Бу уһуйааҥҥа уопсайа түөрт сахалыы бөлөх баар. Баспытааталлар этэллэринэн үгүс төрөппүт оҕотун төрөөбүт тылыгар угуйар санаанан салайтаран сахалыы бөлөххө биэрэргэ дьулуһар эбит. Оттон айар бөлөх бу маннык сахалыы мультиктарга оҕолор интэриэстэрин тардар сыалтан араас уһуйааннарга ыалдьыттаан саҕалаата, сотору кэминэн улуустары кэрийиэхтэрэ. Николай Федоров, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит Тааттаҕа тымныы оҕонньор номнуо оҕолорго бэйэтин бэлэҕин тиэрдээри тиэтэйэр. Бу кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн бу айаннаан иһэр көрүн эрэ сүрдээх үчүгэй киэргэппиттэр уонна Быһыыта көрдөххө, тугунан бураан быһалаахтыан, бураанынан айнаан иһэр. Үөрүү, дьолохтоохтор төһө эрэ үөрдүлэр, төһө эрэ сүргэлэрэ көтөҕүллүтэ. Бай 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 оло остуоруй дойдутун курдук. Хас биирдии улуус, хас биирдии нэһилиэк бу курдук нэһилиэнньэҕэ уонна оҕолорго биллэн турар саҥа дьылы, үтүөнү кэрэни саҕар, бырааһынньыгы аҕалар. Ото күнү көрөөччүлэрбит өссө буллаҕына Сунтаар харыйатын эмиэ бу сандаархай уотунан тыкпытын биһиги эһиэхэ көрдөрөбүт. Усунан харыйа этэргэ барыта астык кэрэги. Олус киһи сүргэтин көтөҕөр, онно табыһаҥа дьыллааҕа туох халгыны биэрэр буллаа дии. Түгэнэ туонан дьиэ кэргэнтин кытта тиэҥҥит бу харыйаҕа таттыгар хаарыскаҕа түһэҥҥит үйэтитиҥ диэн этэбит. Онтон Өрөгөй талаан диэн бу эдэр толорооччулук күрэстэрин туһунан бу түөһэстэрдэ биһиги кэпсэтэбит. Биһиэхэ бу Бүлүүтэҕэ оҕус искусствотын оскуолатын директора Анастасия Николаева бу түөһэстэрдэ ыалдьыттар түөһэстэринэн. Түөһэстэрдэ. Дьэрем бу күрэхтэһии бүгүҥҥэттэн саҕаланар күрэс дии. Туох күрэҕи сиили баҕаста кэпсээрэ? Бу күрэх Марк Николаев Жирков бастакы профессиональнай сахалар саха профессиональнай композиторыгар 130 сааһыгар ананар конкурс биэс номинациянан ааһыаҕа фортепиано, духовые инструменты, академическое пение, народные инструменты и струнно-смычковые диэн номинациянан арахсыы. Оттон биһиги бу бүлүүлэр бэйэбитин дьоллоох дьонунан ааҕынабыт. Тоҕо диэтэр Бүлүүттэн элбэх улуу дьоннор тахсыбыттара. Ол курдук бу Марк Николаевич Жирков сүрүн улахан кылаатын киллэрбитэ. Кини саха музыкальнай культуратын төрүттээччитэ буолар. Саха бастыҥ профессиональнай композитора биһиги биир дойдулаахпыт. Бүгүн бүгүҥҥэттэн ыла иккис, үһүс декабка үс площадканан ааһыаҕа. Биһиги бэйэбит эрэ буолбатах, бииргэ ыытар соорганизатордарбыт Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледж, ону кытта Дьокуускай куорат бастакы уонна иккис оҕо искусствотын оскуолалара бииргэ биһитини кытта ыытыахтара. Оттон төһө элбэх кыттааччы баарый? Оттон Заявканнан 139 оҕо, элбэх эбит. 26 оскуола кыттар. Ол сааһынан хааччах хоох эбэтэр оскуола эрэ Возрастной категорияларынан ааһаллар. Младшая, старшая, ой, средняя, старшая. Сүрүннээн дьон кыттааччылар ханнык инструмены ордук сэҥээрэллэр эбиттэрий? Маннык тугунан көрдөххө, били заявкаларынан хаамай элбэх фортепиано буолар. Фортепиано. Онтон хаамай олох сэдэх диэххэ бу биир-икки киһи кыттар инструмент ханныгый? Струнно-смычковай буолар уонна духовой инструмент. Ол струнна хайдах этэй? Виолончель, скрипка. Дьэ, онньургу үрдээн ыарахан оҕус. Ыар тоҕо ник аҕыйах киһи буолуо санааҕар? Оттон мин санаабар. Оттон бастакы оттон биллэн турар били эппикки курдук ыарахан инструмент буолар уонна специалист аҕыйах буһаха иһиригэр. Иһин биир дефицит бара турар, биллэн турар, Министерство культуры эмиэ бэккэ билэр, кадровай дефициттаахпыт иһин республика үрдүнэн. Ол ото биллэр охсор сайаапка тэргылы биир иккирэ буоллаҕа дьыбат да. Онтон күрэхпит бирииһэ тугуй? Биһиги улууспут главата, баһылыкпыт Сергей Николаевич Винокуров Гран-при диэн номинацияҕа 30 тыһыынчалаах сертификат туттарыаҕа. Ол ону кытта бастакы иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс миэстэ бу алта миэстэҕэ киирбит оҕолору оҕолорго уонна эмиэ сыаналаах бэлэх туттарыахпыт. Очоҕуна бу сылын аайы ыытыллар күрэх буолар да? Круглый стол буолуоҕа, обсуждение, организатордар, оргкомитет мустаммыт уонна музыка деятеллара мустаммыт быһаарыныахтаахпыт. Бу конкурс хыл ахсын буолар дуу, хыллатай или же икки хыл көтө-көтө диэн. Ол быһаарыллыаҕа үһүс, иккис күнүгэр, конкурс иккис күнүгэр. Оттон аны туран бу дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх баалларый? Эбэтэр норуот талар дуу? Дьүүллүүр сүбэҕэ оттон уже биллэр дьүүллүүр сүбэ. Биһиги биһиттэн бу Бүлүү председателя, композитордар союзтарын председателлара Михеев Николай Алексеевич бар, бастыҥ сахалартан дирижер, эмиэ Бүлүү төрүттээх, биһиги оскуолабыт бастакы выпускнига Унаров Алексей Платонович бар, саха гимн автора Кирилл Афанасьевич Герасимов, в общем, уонна доценнар, профессордар, үрдүкү музыка школа учуталлара. 130 киһиттэн кыттааччы диэн мэһнэхпар элбэх элбэхти 39 ити бар ди. Манытын мин көрүөхпүн баар отун биллэн турар биһиги биир дойдулаахтарбыт олус талааннаахтар киһи бартын көрүөн истэн эт кулгааҕынан баҕарар оннук кыах бар да биһиэхэ. Баар боҕо буоллаҕа дии бу конкурс аһаҕас конкурсарынан биллибитэ, биллэриллибитэ. Баҕалаах дьон бу үс площадкаҕа бүгүн уон чаастан кэлэн истиэххитин көрүөххүтүн сөп. Барыгытын ыҥырабыт. Ханна-ханна? Эппитим курдук Марк Николаевич Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледж уонна икки оскуола оҕо искусствотын оскуолалара бастакы уонна иккис оскуола. Ата мэхэнэхпар кыайылаахтар эмиэ биһиги биэрибитигэр ыалдьыттыахтара эбэтэр оттон иһин биир ханна эрэ көрдөрөр сырдатар эйгэҕэ иһин биир тахсыахтара буоллаҕа дии онтон биһиги эмиэ көрүөхпүт биир бастакынан уонна бу эдэр толорооччулар күрэстэрэ өссө даҕаны инникитин ыытылла турдун ити эппитин курдук инникитин хас эмэ сыл буола да буола буоллар иһин биир баар буоллун эдэр талааннаах дьон аатта ааттаннын уонна биллэн турар айдыннар туттуннар диэн биһиги баҕарабыт. Бүгүн кэлэн Ылдьытаапка эйиэхэ махтанабыт. Күнүн ситиһилээх буоллун. Күнү көрөсүөр онон тэһиги эмиэ тиийэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Үөрэн киһи көрөн Киһи көрөн үөрэнэр. Аха. Баҕар эһиги наһан тиһиргит буоллаххытына биллэн турар барда бар реклама. Үтүмэн үтүө сарсыарданан күндү күөх экраны көрөөччүлэрбит оннотон саҥа күн үлэтин хаҕалыыр. Халгыытар аҕыс чаас ровно киин куоракка биһи талааннаах көрөөччүлэрбитинэн киэн туттабыт. Үрдээччи хаатыҥка туһунан хоһоон айан таһаарбыттар. Дьэрэ истэбит. Кылгастык ааҕан тиэрдиэм. Халлаан салгына тымныйда, хаатыҥка кэтиллэр буолла. Хаһаа сиэрэй хаатыҥка, хоспохтон ороҥҥо сонно. Хаатыҥкам оһо уһун, хата быстым уллуҥа, хаттык буолуо сотору хааман сиимэн бардахха. Хаатыҥкабар бараан кээнчэлээх хааматалыаҕым маҥнай дьиэҕэ хаар күрдьэ таҕыстым, хаатыҥканы айааһыы таарыйа. Хаатыҥкам сылааһа сымнаҕаһа хаарга халтарыйары билбэтэ, хаарыан атах таҥаһа хаһан айыллыбыта буолла. Хаар муус олбохтоох хоту дойду дьоно хаатыҥкабытын суохтуубут, тымныыга харыстыыбыт, мааны таҥаспытын диэн арытамый, аҕарыда дьыбардаах саҥа сарсыарданан диэн биһиги биэриибитигэр ыытар. Наһаа үчүгэй хаатыҥка. Кэттин даҕаны тоҥмоккун, онтон тыа сиригэр дьиэҕэ-уокка таска үлэлиир кэми тутта үчүгэй буолар. Өссө кини чэпчэкитэ, ылааһа, дии холобура ыарахан баҕайы буолбакка, хатар киһи холобура хайаабат дии, биллэрбэт. Уона хаддара мин эмиэ киин сиргэ эмиэ кэтиэхпин баҕарабын атаҕым тоҥботун туһугар. Туһугар инник холобура мода киллэр мода аха мода киллэр ханаата холобура кыргыттарга сырдык араас оҕуруо киэргэллээх та холобура Мин боростой биле былыргылыы хиэрэй да тугу хадар этэргылы кэтиэхпин хөп курдук наһаа үчүгэй дии. Отонно салгыы халламмыт туругун истиэххэ. Бүгүн хаатыҥканы кэтэбит дуу уһуктуонун билигин болҕойуҥ Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга сүрбэ сэттэ 33, илин эҥэр 30-34, соҕуруу улуустарга сүрбэ үс, сүрбэ алта кыраадыс тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ биир, сүрбэ үс, онтон Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ биир, 32 кыраадыс тымныы, арҕаа улуустарга сүрбэ икки, сүрбэ түөрт, Халаман Ньигир улуустарга 17, 30 кыраадыс тымныы. Дьааҥыга хүрбэ биир, сүрбэ сэттэ, онтон хотугулуу арҕаа улуустарга 11, хүрбэ биир кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 39 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 704 7 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 2-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 34 уонна 36 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Халлааммыт туруга ити курдук күн доҕоттор халыҥнык таҥнын ардыгар быллаҕына 34 диэбитин били биллэрэринэн ытырар тымныы 4 градуска курдук буолар. Курдук оттон кыдьык тымныйда. Онтон WhatsApp-ы ааҕабыт. Бу орто дойдуга кэлбит бэлиэ күҥүтэн эҕэ тириэрдэбит диэбиттэр. Таптыыр күөҕүнэн чэлгийбит баай тиитин курдук суугунас хойуу лабааларгынан аттыгытыгар баар эдэрчи да эмэнчи да бэйэбитин инникити кэнникити түспүт сылаас истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт диэбиттэ Дьокуускайтан Москваттан Баайыһап аймахтар диэн ити истиҥ тылларын ыппыттар. Халҕыым Биһиги биир идэлээхтэрбитигэр тылы биэрэбит Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, онтон бу чааска сонуннар сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарданнан. Быстах хомуурга ыҥырыллан барбыт дьон дьиэ кэргэттэригэр көмөнү оҥоруу салҕанар. Ол курдук, бүгүҥҥү күн туругунан биир кэмнээх төлөбүрү ыҥырыллыбыт саллааттар дьиэ кэргэттэригэр ыытан бүтэрэн эрэллэр. Бу туһунан республика правительствотын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Ольга Балабкина иһитиннэрдэ. Маны сэргэ биир кэмнээх төлөбүргэ сайабылыанньа биэрэ иликтэр бу күннэргэ элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ туттаралларыгар Ольга Балабкина ыҥырда. Рабочей группой принято решение обратиться к родственникам мобилизованных с необходимостью еще раз напомнить о том, что заявление об оказании мер поддержки необходимо подать в управление, кто еще не получал выплату 200 тысяч, в управление соцзащиты, МФЦ или, соответственно, через портал Якутия. Кэнники биэс сылга Россияҕа тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларын ахсаана 14 бырыһынан аҕыйаата. Онуоха фермер хаһаайыстыбатын орто кээмэйэ балтараа төгүл улааппыт. Бу туһунан 2021 сылга тыа хаһаайыстыбатын биэрэпиһин түмүгүнэн ыытыллыбыт пресс-конференцияҕа Росстат салайааччытын солбуйааччы Игорь Васильев иһитиннэрдэ. Ол курдук 2016 сылга тэҥнээтэххэ баһааны хаһаайыстыбалар ахсааннара 15 бырыһан улааппыт, Тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин өлүүлэрэ 2 бырыһыан аҕыйаата, кэтэх хаһаайыстыбалар ахсааннара 10 бырыһыан. Российскай Федерация президенэ Владимир Путин правительствоны кытары ыыппыт мунньаҕар ыам ыйынааҕы ыйаахтар туолууларын көрдө. Чуолаан бюджет үлэһиттэрин хамнастарын үрдэтии боппуруоһун көтөхтө. Биһиги бу уонча сыл устата бюджет үлэһиттэрин хамнастарын түһүмэҕинэн үрдэтэн кэллибит. Билигин биһиэхэ биир сорук турар, дьон дохуота кыччаабатын ситиһии. Эрэгийиэннэр бюджеттарын тыырыыларыгар хамнаһы үрдэтиини бастакы уочарат көрүөхтээх диибит. Ол эрээри сорох регионнарга бюджеттэрэ кыччаан, бу пууну кыайан толорбот кутталлаахтар. Онон федерацияттан манна көмө барыахтаах. Правительствоттан көрдөһүөм этэ, федеральнай көмөнү бүтэһиккэ диэри тардымаҥ, тохсунньуттан саҕалаан бюджет үлэһиттэрин хамнастара индексацияланыахтаах диэн Владимир Путин бэлиэтээтэ. Культура эйгэтигэр көҕүлүүр Президент фондатын генеральнай директора Роман Карманов үлэ квартала креативнай кластер үлэтин хамнаһын билистэ. Саха сирэ айар эйгэҕэ оҥорон таһаарарын учуоттаатахха, судаарыстыба үбүн-харчытын көдьүүстээхтик туһаммыттарын түмүгэр үлэ квартала баар буолла диэн Карманов бэлиэтээтэ. Инникитин айар хамаандалар республикаҕа туһалаах бородууксуйаны оҥорон таһааралларыгар сөптөөх өйөбүл баар буолуо. Действительно, огромное впечатление это произвело, потому что это, конечно, созданы уже условия для работы и творческих людей здесь, в Якутске. И, конечно, это будет очень мощным драйвером для того, чтобы и так развивающуюся креативную индустрию Якутии и вообще страны вывести на новый уровень. Здесь есть многое из того, чего в других регионах просто нет, о чем еще только мечтают. Арктика стратегическай сайдыытыгар төһүү буолар научно-технологическай хааччыы боппуруостарын ырытар иккис көһө сылдьар мунньах саҕаланна. Ол курдук ирбэт тоҥу кэтээн көрүү, маны тэҥэ былыргы патогеннар, бактериялар уонна вирустар өрө көбөн тахсыбаттарын туһугар ыытыллар үлэ мунньах сүрүн темата буолуоҕа. Ону сэргэ доруобуйа харыстабылын, тыа хаһаайыстыбатын уонна тулалыыр эйгэ боппуруостарын эмиэ таарыйыахтара. Тэрээһиҥҥэ Арктикаҕа научнай үлэни ыытар Федеральнай чинчийэр кииннэр бэрэстэбиитэллэрэ кыттыахтара. Арктика условиятын хайдах дойдуга үтүө улахан көдьүүстээҕин таһаарарга биһиги ону сүөлэһиэхтээхпит. Наука даҕаны, үөрэхтээһин даҕаны уонна вообще экономика бары хайысхалара сайдалларын туһугар онно бииргэ үллиэхпит диэн былааннаахпыт. Бу чааска сонуммут ининник салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит оттон салгыы тускул билгэтин истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Орулур Удун хаан сылынан уонна Билгэһит Билгэ хааны айыы ийэ үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Билгэ хаан айыы күнү-дьылы билгэлиир, үтүө сүбэлэри биэрэр. Өйү эрэйэр сатабылы сайыннарар. Хабылык, тыксаан, дуобат курдук оонньуулардаах. Сээркээн сээн аан-даам тымныылаах ахсынньы ыйга биһиэхэ күүлэйдии кэлэр. Ахсынньы саамай тымныы, хараҥа ый. Сыл бүтэһик ыйынан сахалар Билгэ хаан ыйа диэн ааттыыллар. Ахсынньы ыйбыт бастакы декадата сылаас буолсу. Ол курдук 32 35 градус курдук. Үһүс декадаҕа кыратык тымныйан ылыаҕа манна 4-4-5 градус курдук. Урукку сылларга тэҥнээтэххэ балай да сылаас ый буолсу. Ордук кэнниҥҥи сылларга Чурапчы, Таатта улуустара Өймөкөөнү кытта тэҥҥэ тымныйар буоллар. Манна ый бүтүүтүгэр 45 биэһэн кураанска тиийтэлээн ылыаҕа. Онтон Өймөкөөҥҥө үһүс декадаҕа биэһэн биэһэн биэс градуска тиийэ тымныйыаҕа. Билигин ахсынньы ый үһүс күнүттэн ахсынньы ый аҕыс күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус бул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуота түүнүн 4-1 36 градус тымныы буолуоҕа, күнүһүн 37 34 градус тымныы буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 31 4 39 4-1 градус буолуоҕа. Онтон бэнидиэнньик оптуорунньук күҥҥэ маны күнүскү өттүгэр 29-28 градуска дылы тымныы буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 28-26, күнүһүн 27-19 градус буолуоҕа. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34-4 күнүһүн 39-4 уонна дьэ бу бэдиэнньик күн күүскэ манна ылыйаары турар. Ол курдук баара-суоҕа түүҥҥү өттүгэр 15, күнүһүн 10 градус курдук буолуоҕа, онтон оптуорунньук күн түүнүн 27, күнүһүн 30 градус буолуоҕа. Аны соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга манна эмиэ халлаан сылаас, ахсынньы диэтэххэ, ол курдук субуота күн түүнүн 26-19 градус буолуоҕа, күнүһүн 23-19 градус буолуоҕа уонна сэрэти сэппиэр күн түүнүн 23-31, күнүһүн 19-24 уонна бу бэниэнньик уонна оптуорунньук күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 18-19 градус буолуоҕа, күнүһүн 19-20 градус буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө дьэ уонна тымныйар. Ол курдук субуота өрөбүл күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 5 градуска тиийэ тымныйыаҕа, онтон күнүһүн 4-5 4-3 градус буолуо. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна түүнүн 5-1 градус буолуо, күнүһүн 4-9, 48 градус буолуо. Аны Дьааҥы эн улуустарга. Дьааҥы эн улуустарга манна эмиэ арый даҕаны сылаас, ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 32-33 градус, күнүһүн 29-31 градус буолар. Ол гынан баран дьэ манна сэрэдэ уонна чэппиэр күн тымныйыаҕа, маны түүҥҥү өттүгэр 51 5 градус буолар, күнүһүн 46-37 градус буолар. Аны Халыма Индигир улуустарыгар манна тоҕо эрэ эмиэ тымныйан эрэр, балай даҕаны. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 45-44 градус буолуоҕа. Онтон күнүһүн 41-35 градус буолуоҕа. Онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ манна түүнүн 47 33, күнүһүн 36-37 буолар. Ол гынан баран бэнидиэнньиккэ уонна вторникка түүҥҥү өттүгэр 48-49 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Аны Архаа Арктика улуустарыгар. Архаа Арктика улуустарыгар билигин манна балайда сылаас диэтиэххэ наада. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 21-23 градус буолар. Күнүһүн 22-21, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34-31, күнүһүн 29-27 градус буолар. Дьэ оннуттан билигин күммүтүгэр дьэ эстиилэрбит арый даҕаны бу кэмнэригэр кэллибит. Ол курдук улахан эстии суох, 5 бааллаах диэн, кыра 3 бааллаахтар бааллар. 12 бааллаах диэн, онон киһиэхэ улахан дьайыыта суох. Онон дьэ билигин дуоһуйа киһи сынньанарыгар, барарыгар-кэлэригэр, үлэлииригэр-хамсыырыгар саамай үчүгэй күннэр буоллар. Ол курдук дьэ бу ахсынньы ый 2 күнүттэн аҕыс күннэргэ дылы барыта үчүгэй күннэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, билиини биэрээччи, өйүксэтээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит, билгэ хаан бэттэх көрөн мичик гын, тускоо. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Өссө биирдэ үтүө сарсыардан күндү күөх экраны көрөөччүлэрбит. Биһиги биллэн турар үөрэн-көтөн тураммыт бу саҥа күммүт ситиһиини уонна үөрүүнү-көтүүнү эрэ аҕаллын диэн тураммыт бэйэ-бэйэбитигэр үтүө тыллары этэбит уонна былааммыт, санаабыт санаабыт барыта 100% олоххо киирэригэр төһүү күүс буолуохтаахпыт, үлэлиэхтээхпит, киһи баҕа санаатын толороругар хайаан даҕаны үлэлиэхтээх дии. Эн баҕа санаан туолар дуу? Туоларыгар иһин онно хайдах тугу үлэлиигиний, тугу гынаҕыный? Оттон туоларыгар то күүстээхтик үлэлиибин буолла. Айабын, тутабын, оччоҕуна бу оттон, соответственно, барта бар барта бар буолар. Аха, били ымыыга эн хуруйаҕын. Аха, холобура мин туохтаахпын, баҕа санаабын хуруйабын оччоҕуна оттон санаабар туолар курдук. Наһаа үчүгэй. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp-ка биһиэхэ сонуннаргытын ыытаат, биһиги эмиэ эһиэхэ сонуннарбытын кэпсиибит. Тэттик оннор. Аан дойду үрдүнэн араас интириэһинэй идэ баар. Ол онтон биир дьэ идэ дьон дьону сөхтөрбүт. Кытайга баар Сычуань куоратыгар биир пандалары кууһар утутар идэ баар эбит. Оннуттан бу видеота киэн эйгэҕэ тархаммыт. Тон дьон этэринэн бу идэҕэ сүрдээх элбэх киһи кэлэн тон кастиҥҥа холонон көрөр эбит. Ата мен ыхпар эти кыргыттар ким биле паанын аха бүлүллэр дьонно биле бастакы эрэ көрөн баран ату үллээтэхэ иһин үллээх күнү быһа куһан Холобура бу паандан аха болҕомтоҕо наадыйар эбит. Эп онно холобура киниэхэ үрдээх элбэх болҕомто уурдахха да кини уоскуйар, ускунун булар. Бу нинэҕэ өссө Калининградка булаан туохат. Э Калининград буолбатах Красноярскайга быһалаах сөп. Рактары көрөр эмиэ үлэ баар этэ. Ити бар эмиэ кэпсиир дии. Сөп. Онтон Краснодар куоратыгар күн доҕоттор. Бу Краснодар куорат үөрэнээччитэ өйдөөх теплицаны оҥорон таһаарбыт. Ол теплицаҕа араас оҕуруот аһа үүнүөн сөп эбит. Уол этэринэн бу маннык оҥоһуу хоту ыраах тымныы дойдулаах, дьоҥҥо-сэргэҕэ бэрт сатабыллаах буолуо диэн сөпкө этэр. Онно бу буора суох үүнэр дии. Наһаа интэриэһинэй. Олохпут сайдан иһэр, онтон салгыы барабыт Дьокуускайга эдэр ыал сүрэхтэрин холбуур күннэригэр куоскалар приюттарыгар ыалдьыттаан ааспыттар уонна көмө илиилэрин ууммуттар. Бу приютка баар үлэһиттэр үрдээҕин диэн долгуйбуттар, үөрбүттэр. Оннуттан бу саҥа эдэр ыалга алгыс тылларын эппиттэр. Олус үчүгэй. Отон 83 саастаах Вера Пейдж диэн түрдүн сыландыра түгэр балтын олоҕун быыһаары бэйэтин бүөрүн биэрбит, онно таҥара бэйэтэ үөһэттэн көрбүт курдук, кини лотереяҕа бу оонньообутугар 60 мөлүйүөн доллар сүүйбүт. Вера Пейдж этэринэн сүрдээҕин долгуйдум, ол гынан баран мин санаабар баай киһи диэн чугас истиҥ саныыр дьонум аттыбар доруобайдык сылдьаллара диэн эбит. Ол аата биллэр холобура харчы саамай сүрүн буолбатах, саамай киһи баайа доруобуйа. Аха, оттон үтүө үтүөнэн төннөр дииллэр. Диэн салгыы улустарбыт тугу кэпсииллэрин истиэххэ. Хой, сарсыардаттан сэниэлэммиккин төбөҕөр араас интэриэһинэй идиэйэлэр киирэллэр. Бу туругу харыстаа уонна кыра да мэһэйтэн иҥнэн турума. Оҕус, иирсээнтэн ыраах сырыт, сылтах көрдүү да сатаатахтарына киирэн биэримэ. Билигин сыһыаны быһаарсар кэм буолбатах. Игирэлэр, үөрүүлээх түгэннэр күҥҥүн киэргэтиэхтэрэ. Искэр олус элбэх энергия баар эбит. Ону сөпкө туһаннаххына ханнык баҕарар сыалы ситиһэр кыахтааххын. Араак, бүгүн сулустар эйиэхэ өйөбүл буолуохтара. Саарбахтыыр санааны киэр кыйдаа. Күн иккис аҥаарыгар туһалаах кэпсэтии тахсыан сөп. Бу кэпсэтии дьыалаҕа-куолуга элбэҕи быһаарыаҕа. Хахай, аскар болҕомтолоох буол, наһаа сыалааҕы, арыылааҕы сииртэн туттун, успуордунан дьарыктанан саҕалыырга табыгастаах күн. Кыыс, хайа да түгэҥҥэ тулуурдаах буол, киһи үөйбэтэх өттүттэн кэлэр астыга суох түгэннэри көрсүбэт туһуттан хас биирдии хардыыгын кичэйэн былааннан. Ыйааһын, Дьон эйигин өйдөөбөт, этэ сатыыргын истибэт курдук буолуоҕа. Наһаа эмоциональнай буолума, кыыһыран-тымтан дьон болҕомтотун бэйэҥ диэки тардыаҥ суоҕа. Кыһалҕа баар да буоллаҕына, киһилии уонна оттомноохтук быһаара сатаа. Скорпион, кэлиилээх-барыылаах үгүс ситиһиилээх күн буолуоҕа. Элбэх дьыаланы биир күн иһигэр быһаарыаххын сөп. Кытаат. Охчут, айар дьоҕуруҥ көтөр кынатыҥ буолуоҕа. Дьону түмэр сатабылгын үгүстэр хайгыы көрүөхтэрэ. Үлэҕэ эмиэ айымньылаахтык сыһыаннас. Чубуку, Тиэтэлэ суох чуумпу күн үүммүт, ол эрээри биир сиргэ олорон хаалыма. Ордук бириэмэ көһүннэҕинэ доруобуйаҕар болҕомтото уур. Күрүлгэн, бүгүн толкуйдаабытыҥ кэскиллээх буолуоҕа, оҥорон саҕалаабытыҥ кэнники үчүгэй түмүгү аҕалыаҕа. Кэлбит күнү туһанан хаал. Балыктар, туох эрэ суолталааҕы куоттаран кэбиһэр куттал баар. Буола турарга болҕомтолоох буол. Дьону ырытыыга, хобу-сиби тарҕатыыга кыттыһыма. Күнү көрөөччүлэрбит билигин былаана биһиги Ийэ олох олоҥхо диэн бу республикатааҕы форум тула кэпсээбит бүгүҥҥэттэн саҕаланар. Биһиэхэ ыалдьыты кэллэр Дьааҥы улууһун дьокутааттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Екатерина Ноговицына уонна Верхоянскай куорат оҕо музыкальнай оскуолатын уһуйааччыта Валентина Рожина түһэ сырдынан. Түһэ сырдынан. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Ата бу форум дьэ хайдах быһыылааннаахтык бараары турарый? Биһи буллар бу Россия үрдүнэн биллэриллибит нематериальнай культурнай нэһилиэстибэ сылыгар, Саха сиригэр Ийэ сылыгар анааммыт Подруги диэн дьүөгэлиилэр республикатааҕы түмсүү нөҥүө Ил Дархан граныгар кыттаммыт Ийэ олох Олоҥхо диэн бырайыак суруйаммыт кыайбыппыт. Уонна бу бүгүн, күн бүгүн ахсынньы иккис күнүгэр Россия моя история диэн музейга ол тэрээһиммитин ыытаары олоробут. Бу тэрээһиммитин ыытарбытыгар биһиэхэ республикатааҕы Олоҥхо ассоциацията, Олоҥхо театра, Олоҥхо института күүс-көмө буолан бука бары көмөлөөн бу улахан түһүлгэни ыытан эрэбит. Биһи дьааҥылар киэн туттар киһибит Дарья Андреевна Томская Чайка, ийэ олоҥхоһут, президент стипендиата. Кини Японияҕа тиийэн олоҥхолоон, саха олоҥхото ЮНЕСКО шедевра быһыытынан биллиигэ тахсыбыта. Ол иһин буоллар бу биһи ийэ олоҥхоһуттаах, ийэ олоҥхолоох дьон буоларбыт быһыытынан ийэ олох олоҥхо диэн ааттаах бырайыагы хайаан да тэрийиэхтээхпит диэн күүстээх анаан ылынан кэлбиппит. Манааһын буоллар быйыл Иван Александрович Худяков диэн революционер, полицейнай дьааҥы олорон ааспыт ученый бу краткое описание Верхоянского округа Верхоянский сборник суруйбут улуу ученайбыт быйыл 190 сылын бэлиэтиир. Уонна бу биһи дьааҥылар маҥнайгы олоҥхолорбут бэчээккэ Иван Александрович Худяков баар буолан тахсыбыттара, онон биһиги бука диэн киэн туттабыт. Уонна биһиги дьааҥылар эмиэ биир уратыбыт диэн Мария Михайловна Новгородова норуот ырыатын толорооччу, мурун, хабарҕа, таҥалай ырыатын толорооччу буолар. Бу кини ырыалара бу национальнай фондаҕа хаалан, холобура бу Тыгын Дархан киинэҕэ Никита Жуков киинэтигэр киириитигэр уонна ити түмүктэниитигэр Мария Михайловна ырыалара ылланаллар диэн биһи киэн туттабыт уонна үрдээх улахан үйэтитиигэ үлэ буолар. Отон ийэ олох олоҥхо диэн тоҕо бу маннык ааттаатыгытый? Отун бу хас биирдии киһиэхэ уонна сыынан олох ийэттэн хаҕаланар. Ийэ баар буллаана олох түстэнэр. Ийэ, ийэ сир, ийэ дойду, күн күбэй ийэ, ийэ тыл, ийэ олоҥхо. Онто олох уонна олоҥхо диэн тыл бэйбэлэрин оҥкуллара майгыннаһалларын курдук бэйбэлэрин ситэрсэн, хайыннаран биэрэллэр сөп. Онно буллар бу олоҥхоҕо хаһан баҕарар кыайыы өрөгөйдүүр орто туруу бараан дойду дьоно үрдүк айылартан көмүскэллээх буоланнар кинилэр туох баар күчүмэҕэйдэри аллараа дойду адьынааттарын барытын кыайаллар уонна сырдыкка сирдииллэр. Ол иһин буоллар бу билиҥҥи кэмҥэ бу билигин дойдубут үрдүнэн бүрүүкээн турар ыарахан кэмнэргэ биһиги ыччаттарбытыгар бу маннык биһиги үөскүөхпүтүттэн биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар саха дьонугар кыайыы диэн баар диэн итэҕэл баар буолуохтаах уонна бука бары биһиги кыайыыга эрэллээхпитин бу олоҥхо нөҥүө ыччаттарбытыгар, дьоммутугар-сэргэбитигэр тиэрдиэхтээхпит. Уонна бу ийэ олоҥхоһуттар, уопсайынан дьахтар олоҥхоһуттар аҕыйахтар Саха сиригэр. Ол иһин буоллар уонна үксүн хас биирдии улууска, оскуолаҕа буоллун, дьаһала саадка буоллун, үөрэтээччилэр биир кэрэ аҥардар, далбар хотуттар, ийэлэр, ону учуонайдарбыт ити кинигэлэри суруйан, бу пособиелары оҥорор, методическай пособиелары оҥоротооччуларбыт, олоҥхону үөрэтээччилэрбит эмиэ үгүстэрэ кэрэ аҥардар буолаллар. Ону биһи буолуохтаан курдук ылынабыт уонна бу маннык түгэнинэн туһанаммыт биһи кинилэри чиэстээн, бочуоттаан, ааттарын үрдүктүк ааттаан ылыахтаахпыт диэн бу маннык тэрээһини тэрийэн эрэбит. Наһаа үчүгэй тэрээһин дьэ буолаары турар эбит. Онтон Валентина Валерьевна эн бу оҕо оскуолатын музыкальнай оҕо уһуйааччыта буолаҕын. Дьэ оҕолор олоҥхоҕо сысталлар хайдаҕый уопсанан хака бу төрүт култууратын уонна аты бу жортон жорга кэлбит үгэспитин. Билиҥҥи оҕо били бэйэҕит билэрги курдук аныгы оҕо били гаджекка олорор, ол иһин холобур олоҥхоҕо ыстыыбытары устуктардаахтан бу кэлиҥҥи кэмҥэ олоҥхоҕо били толоруу маастарыстыбата эҥин наһаа үрдээтэ республика үрдүнэн биһиги олоҥхобут бу биһиги сахабыт фольклорун муҥутуур чыпчаала ол иһин биһиги олоҥхобутун өрө туттахпытына кинилэр бу бэриллибит айылҕаттан кэлбит өбүгэлэрбит уостан уоска түһэрэн кэлбит олоҥхолорун кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар толорон үөрэтэн такайан истэхпитинэ бу биһиги хака дьонун киэн туттуута буолар буоллаҕа дии. Ол иһин билиҥҥи оҕолорго ити үөрэтэ сатыыбыт, үөрэтэбит. Холобур оҕоҕо буоллар олоҥхону үөрэтии тыллара уустук, ыарахан. Ол иһин хас биирдии бу уһуйааччыга, учууталга да буоллун, холобур, бу улахан дьаныардаах үлэттэн тахсар түмүк буолар. Ол эрэ тоҕолор иһин биир олоҥхолуур оҕолор бааллар. Олоҥхолуур оҕолор бааллар. Сэҥээрэр оҕолор бааллар. Сэҥээрэр оҕолор бааллар. Сөп, онтон миһаныхпар өссө элбэх оҕо бу олоҥхоҕо ыстыаҕа, онто уопсайынан миһаныхпар ити түгэр эмиэ үлэ күн бүгүнэр дылы барар эбит. Онуттан биһиги ханна мин тиийэн көрүөхпүн сөп дуу, тон форумга холобура бу интэриэстээх игин дьон хайдаҕа итиннэ? Бүгүн бу Россия моя история диэн музей саалатыгар ыытабыт. Хасыр да уон чаастан секцияларынан үлэлэрбит хаҕаланаллар. Ол курдук хас даҕаны төгүрүк остуоллар, хайысхаларынан үлэлэр бараллар. Олоҥхоҕо Далбар Хотун, Кэрэ Куо, Ийэ обраһа, олоҥхону толоруу искусство билигин хайдах ханнык таһымҥа турарый, Иван Александрович Худяковпутугар аналлаах өссө биир туспа төгүрүк остуол, ону ааһан бу олоҥхону туруорар режиссер дьахталларбытыгар аналлаах эмиэ туспа төгүрүк остуол тэриллиэхтээх. Онно инник хайысхаларын үлэлээн бараммыт күнүс иккиттэн пленарнай мунньахпытын ыытыахтаахпыт уонна бу олоҥхону чинчийэр, олоҥхо сыһыаннаах дьахталларбытын чиэстиэхтээхпит. Аха, онтон биһиги өссө бу түһэсэр тойук истиэхпит дии. Онтон күнү көрөсөрбүт экраҥҥыттан тэйимэҥ диэн биһиги эһиэхэ этэбит. Билигин былаана кылгас тохтобулга барабыт. Арахсыман саха ханаалын кытта бииргэ буолун. Уонна биһиги алгыы бу ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Эһиги ыйытыларгытын биһиги WhatsApp-пыт нүөмэригэр эмиэ ыытыаххытын сөп. Биллэн турар сонуннаргытын эмиэ ыытыаххытын сөп. Сонуннаргытын ыытаарын, эҕэрдэлэргитин биһиги манна WhatsApp-ка хайаан да ааҕан иһитинэриэхпит. Таска күндүлүүр күрүлгэннээх сүрүктээх дойдум тастаах. кэрэтэй те те маҥан туллук те те бай барадыр те те бараҥ туллук те те бай барадыр Хаҥхалаах хаанастыыр көҕөннөөх көнтөстөөх күрэҥ толук күөкэстиир Сайа охсор салгын сирими сигини кө түттэ кэри тыабары кэҕэ этэн чор гойдам. Наһаа үчүгэй махтал бүгүн бу түһэ сарда кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар сиһилии кэпсээбиккитигэр уонна бу форумҥа үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕа санаабытын этэбит. Дьоннортон күндү көрөөччүлэрбит халҕыы республикабыт сүрүн солуннарын истиэххэ. Эһиги Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Алексей Семенов үлэлиибин дорооболоруҥ. Хатас Павловскай хайысхатынан Өлүөнэ эбэни туоратар муус суолун оҥорор кэмнэригэр уу тааҥнаан харгыстары таһаарда, онон суол арыллыытын болдьоҕо көһөн биэриэн сөп. Бу туһунан транспорт министерствота иһитиннэрдэ. Дьиҥэ, ахсынньы 10 күнүгэр бу хайысханнан үс туоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга суолу арыйыы болдьоҕо былааннаммыта сыҕарыйар чинчилээх. Бэдэрээччит быһаарбытынан, өрүс уҥа биэрэгэр уу тахсан, Суолу оҥорор улахан уйуктаах техникаларга харгыстар таҕыстылар. Кинилэр 6 километрдаах үөс кумахха үлэлиэхтээхтэрэ. Тыа сирин уотун сайыннарыы федеральнай тосхолунан 2 сүүрбэ сылтан саҕалаан сүүрбэттэн тахса араас хабааннаах үлэ ситтэ. Ол иһигэр оскуола силбэһэ тутуллубут уйааннары оҥордулар, Бэрдьигэстээх иһигэр күөх төлөн утаҕа уурулунна, Чурапчы киинин аҥаарыгар газ киирдэ. Уус Алдаҥҥа, Бэрдьигэстээххэ канализация ситимэ оҥоһулунна. Бу ааһан эрэ сылга өссө уонтан тахса араас тутуу бүтүөхтээх, кэлэр сылга биэс нэһилиэккэ үлэ саҕаланан, кэлэр үс сылга бүтүөҕэ. Федеральнай үбүлээһиҥҥэ тиксэргэ, тиксэр туһугар нэһилиэктэр икки түһүмэҕи ааһыахтаахтар. Бастаан республикаҕа, салгыы Россия тыатын хаһаайыстыбатын министерствотыгар. Ол сүүмэрдээһиҥҥэ элбэх баалы ылбыттар кыайаллар. Уон критерийдарбытыттан биирдэстэрэ биһиэнэ внебюджетка көрөөһүнэ буолар. Ону тэҥэ заявочнай документацияҕа элбэх тутуу баар буоллаҕына ол максимальнай бааллары биэрэр. Уонна оттон объект ЖКХ өттүгэр элбэх заявкаҕа элбэх объект баар буоллаҕына ол оннуттан эбии улахан бааллар бэриллэллэр. Дьокуускайга орто анал үөрэх тэрилтэлэрин студеннарыгар идэни баһылыырга туһуламмыт форум саҕаланна. Тэрээһин икки күн ыытыллан үс сүүсчэкэ ыччат кыттар. Форум быйыл 16 сылын буолар, итиэннэ республика бастакы президенэ Михаил Николаев 85 сааһыгар ананар. Манна студеннар научнай чинчийиилэрин кэпсииллэр, бизнес барылларын ырыталлар, медиа конкурска кытталлар, эдэр модельердар фестиваллар буолаллар. Кыттыбыт лауреаттар, призердар холобура үрдүк үөрэххэ, магистратураҕа эҥин туттарсар буоллахтарына эбии балл эҥин ылар кыахтаннылар. Уонна орто анал үөрэҕи сайыннарар институт информационнай поддержка оҥордо. Россия үрдүнэн ол, ол чэрчитинэн биһиэхэ атын регионнартан эмиэ кыттааччылар баар буоллулар. Ахсынньы үһүс күнүгэр ким буолара биллибэт саллаат күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн Дьокуускай телебашнята Георгиевскай лента уонна Россия былааҕын өҥүнэн умайыаҕа. Телебашня уотун киэһэ 5 чаастан 7 чааска диэри холбуохтара. Ким буолара биллибэт саллаат күнэ Россия уонна Сэбиэскэй Союз буойуттара ааттара биллибэккэ өлбүт кэриэстэригэр 2014 сыл ахсынньы үһүс күнтэн сылын ахсын ыытыллар. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник салгыы күн устата сахалыы тылынан тахсар сонуннары быһа эфиринэн уон чаастан саҕалаан көрөргүтүн умнумаҥ. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Орто Халыма харыйатын көрүөххэйиҥ билигин биһиэхэ ыыппыттар. Ити курдук хас биирдии улукка, улууска нэһилиэккэ баар анраатах харыйалар. Ол үчүгэй онно тобо эмиэ Биһиэхэ ыыппыттар кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн фестиваль чэрчитинэн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Хара нэһилиэгэр бэҕэһээ эмиэ күөх харыйабыт, харыйабыт умайда диэннэр бу Чебатик Хацка бөҕөтө Уонна ыыппыттар. бүтэһигэ 65 уон нүөмэр бу өссө Чебатик хуруйбуттар саҥа сылынан 2 сүрбэ сыл диэн ута хаартыскалаах эмиэ ту хаартыска ыыппыттар уонна бу үчүгэй баатык дии үчүгэй баатык дьабы кырааскалааннар өссө видеолаах ыыппыттар дьон бөҕөтө тоҕуоруһа мустубут оннотон бу харыйаларын уматан сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт бу тураллар бары наһаа үчүйдүк оннотон эмиэ тымныы оҕонньор саҥа дьыл бары бааллар диэбит курдук уонна видеотын эмиэ ыыппыттар өссө Олус үчүгэй. Дьэ, манна кырачаан оҕолорбут көрөннөр төһө эрэ үөрдүлэр. Да, Дьулус? Дии. Эн эмиэ үөрэҕин. Дьэ, өттө үөрэн. Саҥа кинигэ саҥа күн биэриигэ биһиэхэ Айар национальнай кинигэ кыһатын реклама отделын салайааччыта Нисия Неустроева бу Үтүө Үтүө сарданан. Туох онун, туох кинигэлэр Сонун элбэх, элбэх баҕайы кинигэлэр тахсаллар. Кинигэ эрэ буолбакка тон халандаардарбыт эмиэ бэлэхтэр, уна Антон даатын араас оонньуулар таһаарылар тахсаллар. Отон бу Александра Константиновна Черкова сүрдээх өр кэтэспит кинигэбит дьэ күн сирин көрдө. Кини аҕатын Константин Черков туһунан сүрдээх үчүгэй бу кинигэ. Билэрбит курдук оттон Константин Черков ойуун, хотугу абыйтан сылдьар ойуун буолар. Кини ити кыыһа эмиэ айдарыылаах бу аҕатын туһунан сүрдээх үчүгэй ахтыылары хомуйан, кини хайдах уһуйуллубутуттан суруктары, дөкүмүөннэри булан, кини таҥаһын-сабын туттар тэриллэрин эмиэ хаартыскаҕа түһэрэн, сүрдээх үчүгэй кинигэ таҕыста. Ото хомойуох иһин Александра Черкова бу кинигэтэ тахсарын көһөппөккө суох буолла. Ол эрэн кини бу ыра санаата туолла. Арылы дуйдаах көмөтүнэн бэчээккэ баран бу күн сирин көрдө кинигэ. Оннаттан биһиги быйылгы юбилейдаах улуу дьоммут кинигэлэрэ күн сирин көрдүлэр. Максим Кирович Аммосов 130 сааһын бу ахсынньы ыйга туоллар. Михаил Фимович Николаев ааспыт ыйга 15 сааһын туолбута. Оннуттан биһиги ону бэлиэтээн тураммыт бу эмиэ кинигэлэрин таһаардыбыт. Кинигэлэрбит нууччалыы тылынан да? Нууччалыы тылынан. Онтон бу күннэй өссө кистэлэҥ олоҕо диэн хос таһаарыта, үһүс таһаарыта кэллэ. Ону эмиэ санатан этиэхпин баҕарабын. Бу сырыыга кинигэбит халыҥ тастаах, үрдээх үчүгэй, элбэх киһи ыйдар. Бу били бастакы кинигэттэн уратта суохта, эбэтэр уратта суох, ол эрэн өссө дьон наһаа ол иһин ону учуоттааммыт өссө таһаардыбыт, өссө тупсаран таһаардыбыт. Аха, бу кини Бу кинигэнеттэн эмиэ дьон хэргээн ахта. Уонна халандаардарбын кэпсиэхпин баҕарабын өссө төгүл. Тоҕо диэтэххэ, саҥа дьылбыт чугаһаан эрэр, 2023 сылбыт кэллэ. Онно букатын бу араас астрологическай диэн, аска-үөлгэ сыһыаннаах диэн бу офистарга туттуллар квартальный халандаар диэн, араас листовой халандаар диэн олус элбэх халандаар атыыга баар эмиэ ону этиэхпин баҕарабын. Уонна маҕаһыыннарбытыгар саҥа дьыллааҕы оонньотуу саҕаланна аахсыйа сэтинньи 25 күнүттэн тохсунньу аҕыс күнүгэр диэри биһи маҕаһыыннарбытыттан улууска да буолун, куоракка да буолун икки аҥаар тыһыынча атластаххытына Тутатына бу сүрүн бириис ылаҕыт. Сүрүн бириис сүүйэххитин сөп, онтугайбыт убаһа этэ. Убаһа этэ, сүрүн бириис убаһа этэ да? Убаһа этэ. Убаһаны түөрт гына аҥаардыыбыт, уонна сылай түөрт кыйылаах баар буолар. Ону таһынан атын элбэх биһиги доҕор компанияларбытыттан олус элбэх сертификаттар, биһи бэйэбит кинигэлэрбит, сертификаттарбыт эмиэ ойнонуохтара. Бу улууска баар филиалларгытыттан эмиэ атластахтарына барыларыгар? Барытыттан. Наһаа үчүгэй. Бидахантан тиэххэ хас суммааллахтарына ти? Икки аҥаар тыһыынчаҕа суммааллахтарына. Кытына күндү көрөөччүлэрбит эһиги тутатына бу оонньуу кыттыылааҕа буолуоххутун хөп. Өссө бидахантан этэбит кыайыылаахха убаһа этэ. Олус үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Онотон бу холобура Күннэй бу талбан биэргэ тахсыбыта бытта. Ол кэнтэн эмиэ үгүс киттон уопсайынан дьэ биллэхтэрэ дии хаһаҕан. Дьэ манна былаана бу кинигэтигэр кырата кэпсиир буолха туох баарый? Кини киниэхэ эмтэммит киниттэн туһаммыт дьон дьоннор ахтыылара, кинини чугастык билэр дьоннор ахтыылара, кини ити ийэтэ хомуйан суруйан хомуйан биэрбит материалыттан оҥоһуллубут кинигэ буоллаҕа дии. Ол иһин кини билбэт өттүтүттэн, кинини билбэт өттүтүттэн билбэт дьон кинини туох диэххэ оҕо курдук, киһи курдук уонна биллэн турар айдарыылаах араас талаанын Үгүспүт оттон киниттэн ырыаһыт эрэ курдук билэһэр тахтара дии оннуттан бу Онуттан хайыахпын баҕарабын саҥа кинигэлэр атыыга тахсаары тураллар диэммин холобура саха фольклора диэн кинигэ эмиэ олус элбэх киһи ыйытан кэтэһэн онно кинигэ хомуйан оҥордубут онно 150-тан тахса остуоруйа үһүйээннэр номохтор чабырҕахтар үс сүүстэн тахса таабырыннар Олус элбэх сахалыы материал, фольклор оттон материала хомуллан киирдэ. Бу кинигэбит билигин эрдэттэн атыы бара турар. Ол аата чэпчэтиллэн 500 диэн нүөмэринэн кэлэн түлбэннэн кэлэҥҥит ол кинигэни чэпчэки сыананан атылаһыаххытын сөп. Биһиги социальнай сетьпытыгар информация баар. Онно киирэҥҥит айар диэн суруйдаххытына телеграмҥа тахсан кэлиэхпит, онно кэлэҥҥит кыттыһаҥҥыт онно информацияны көрүн. ВКонтакте группалаахпыт эмиэ айар диэн хуруйун эмиэ тахсан кэлиэхпит, онно кэлэҥҥит эмиэ информацияны ыла олорун. Үчүгэй. Уна халандаардырбыт эмиэ хамаҕата тахсыбыттар эбит, элбэхтэр. Ситиһиилээх саҥа сыл диэн бу эмиэ 2023 сыл. Эмиэ интэриэһинэй бэрт хаарыска эбит. Уонна дьон хаарыскатын сыһыарар. Ити хаарыска буолбатах, ити карта желаний. Билигин дьахтар аймах олус сөбүлээн. Дьэ, билигин олус биллэр биллэ тарҕанна дии бу карта желаний диэн. Ол ата тугуй? Тэни кэпсиэххэ эрэ көрөшлөргө. Биһи баҕа санаабытын баҕа санаабытын кырыйан ыламмыт итиннэ дьэ сыһарталыыбыт. Ити эрэ хартыынаттан булбаккаттан журналтан да ылыахха Бу манна сыһарабыт да. Аха. Э бу манна дии. Аха сыһарабыт. Манна биһи баҕа санаабытын холобура бу бу хылга бу хылынан буоллаҕа дии. Мин бу Аха. Аха. Бу холобура бу хылга мин тугу баҕарабын. Дьэ мин саҥа дьиэ туттуохпун баҕарабын диэтэхпин ыламмын манна иилэбин, холобура кэргэн тахыахпын баҕарабын диэн. Онно холобура бу нуччалыы эттэххинэ визуализация курдук болар буллаа дии. Аха, онно бу киһи бэйэтэ былааннарыгар олус табыгастаах. Уонна планнардаах. Холобура те арыйан бараҥҥыт хас биирдии ити ячейкаҕа диэбик ылы сурунаҕыт былааҥҥытын уох ити халандаарыгар. Аа, манна дии, бу манна. Холобура көннөрү сыппара эрэ буолар дии, итиннэ була миэстэлээх киһи суутунан. Баттах кырыттара барабын. Аха, уонна дьэ ити ыйынан астрология тугунан быраабылатынан дьабаттаххытын кырыйтараҕыт, туох эрэ сделка оҥорсоҕут, олус элбэх иннэ Бу өссө туох баар эбит дии? Ортотугар сыаната төһөнүй? Туох баарый? Ити түөтмээх. Э, түөтмээх. Аха, бу наһаа хаччы муһарга да? Хаччы мунньарга таблица. Холобура үгүспүт хатаан кыайан хаччынан успаппыт дии. Аха, тонно манна холобура күнүнэн бу бастакы күҥҥэ мин. Мен ыкпар уон күҥҥэ мин тағы биир күн урарым булу. Аха, холобура оннук эмиэ гыныаххан хөп буллаа дии. Дии, наһаа үчүгэй. Сөп күн доҕоттор, оонньуу курдук эһиги эмиэ үпкүтүн мунньунуҥ, уонна баҕа санааҕыт барыта туоллун бу халандаары эһиэхэ көмөлөһүөҕүт түөт мөһөх сыаната айар кинигэ кыһатыгар бу кэпсэниллибит барыта баар эһиги сайтан эмиэ киирэн ылыаххытын сөп махтал бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр махтал эһиэхэ барыта элбэх саҥа кинигэлэри таһара турун диэмит оттон баасынаабыт этэбит уонна халҕыы кылгас тохтобулга барабыт Дьэ, дьолус холобура киһи дэлби үлэлээн ылайан хаалар, манан уччалыы эттэххинэ выгорание буолар дииллэр дии. Күн аайы биир, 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 биир да. Күн аайы үлэ. Онон бу бу выгоранияны холобура түрбэ хэттэлэриттэн түөрдуннарыгар диэри хаастаах үлэлии сылдьар итинник турукка киирэллэр эбит үксүн. Хас биирдии киһинник киирэн сөп. Тинник турукка ини куотар хадара дьикти хоҕус буолуон сөп. Онуттан хайдаҕый бу уопсайынан барыта оҕор дэхтэн эмиэ саҕаланар диэн иитииттэн буолуон сөп. Өссө тохтон хааланарый? Бу холоро дьоннорбут кыра эрдэхпиттэн көрөрбүтүгэр дьоннорбут куруут үлэлии сылдьаллар, хайыы сылдьаллар диэн ону көрөммүт биһиги. Ону хадара билэ сынньалаҥы киһи үлэлээн ылыахтаах диэн өйдөбүл кэлэр өйдөбүл киирэн хаалар. Оннуттан бу туһунан биһи уйулҕа үөрэхтээх дьэ туох диир эбитин көрүөххэ. Сарсыарда туран кэлэммин бу утуйдум, гынан утуйан бараммын олох сынньалаҥы билбэппин. Сынньаммыт курдук буолбакка, буолбакка уһуктан кэлэбин. Оччоҕуна Бастатан туран, бэйэн физическэй состояниең куһаҕан буолар буоллаа дии. Иккиһинэн, бэйэн эмоционально хананар бу туругун эмиэ куһаҕан соҕус буоллаҕына, бэйэн сатаан олох кыыһырбыккын, элэйбиккин, сылайбыккын таһаарбат буоллаххына, дьоннору кытта кэпсэтэ сылдьаҥҥын олох күүскэ кыыһыраҕан, күүскэ маннык долгуйан киирэн бараҕан, оҥорбуккун сыаналаабат буоллаххына, бу үлэн түгэҕэ көстүбэт, уну үлэлээбиккин бэйэн астыммат буоллаххына, үлэн эйиэхэ дьолу аҕалбат буоллаҕына, ол аата эмиэ оннук курдук турукка кэлбит буолуохун сөп. Онтон хайдах профилактикалыахха сөбүй? Бу олоххо үлэ эрэ диэн баар буолбатах диэн өйдүөхтээххин. Эн олоххор атын араас, иин араас интэриэһинэй, толору дьоллоох, үөрүүлээх, көтүүлээх түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Бэйэн толору үчүгэй баайдык дьону кытта элбэхтик кэпсэтэн, элбэхтик эмиэ үчүгэй эрэ темаларга сөп, үчүгэй интэриэһинэй темаларга кэпсэтэн, атын дьоннору кытта үлэҕин үлэн эрэ дьоннорун кытта буолбакка, оччоҕуна ол профилактика эмиэ көмөлөһүөн сөп. Уонна оттон бастатан туран сынньалаҥ, тоҕо диэтэххэ элбэх киһи сынньанары сатаабат. Биһиги нэдиэлэҕэ биир-икки күн кэмиттэн кэмигэр үчүгэй баайдык сынньаныахтаахпыт. Ол сынньалаҥмыт эмоциональнай буолуохтаах, ол аата толору үөрүүнэн-көтүүнэн Эбиликтээх уоппусканы кэтэһэбит, ону уоппускаҕа бараммыт үчүгэй баайдык сынньаныахпыт дии саныыбыт. Онтукайбыт эмиэ сыыһа, тоҕойдохо 200 нэдиэлэ биир биир онтуйбутун таһаарымыахпытын сөп, баҕар өссө буоһу сылайыахпытын сөп, ол иһин инник кэмиттэн кэмигэр диэни өйдүү сылдьыахтаахпыт. Уонна то ханнык дьоннор оннукка тиийэн кэлиэхтэрин сөбүй, хайдах идэлээх дьоннор. Үксүн дьону кытта алтыһар, дьону кытта элбэхтик кэпсэтэр уонна дьоҥҥо дьайар дьоннор. Быраастар, учууталлар, полицейскийдэр кинилэр күүстээх эппиэтинэскэ үлэҕэ сылдьаллар, следователлэр, артыыстар, блогердар. Онуттан хас биирдии киһи бэйэтэ доруобуйатын көрүнэн, күн аайы маннык хайдах ыалдьабын дуу, ыалдьыбаппын дуу, хайдах билигин толкуйдуубуну, үчүгэйи толкуйдуубун дуу, куһаҕаны толкуйдуубун дуу, хайдах санаалаах бу дьону кытта кэпсэтэбиний, оҕолорбор кыһырабын дуу, кыһырбаппын дуу. Оннук буолбатах буоллаҕына, Өйдөөн кэлиэн наада. Бу дьэ кыратык тохтоон түһэммин, кэпсэтиэхпин наада, толкуйданыахпын наада, баҕар тугу эрэ интэриэһинэйи атыны гыныахпын баҕарарым эмтэ буолуо. Уонна бу эмоционально кырдьык билигин бэйэм бэйэбин истэммин, спокойно атын үлэҕэ, атын дьарыкка барыахпын сөп, билибэтэр бу психологы кытта кэпсэтэн, дьоммун кытта кэпсэтэн, сынньаныахпын наада диэн толкуйдуохтаах. Күндү көрөөччүлэрбит да бары үгүскүт үҥкүүлээ бырайыагы көрө истэ сылдьар буолуохтааххыт. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Гаврил Непомнящай, үҥкүүлээ бырайыак хореографа, онно Виктория Маркова, саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания продюсера. Дьоттон эһигини өссө биир чаҕылхай кыттыылаахтар диэн дьон бэлиэтии көрөр, онтон бу Ол иһин ыҥырдыбыт. Ол иһин ыҥырдыбыт диэн. Тонна дьэ бэлэмнии хайдах бара турары, сиһилии проект туһунан кэпсээн. Уон Хадара бииргэ төрөөбүт курдуктарга тиийиллэр дии проекка дьүүллүүр сүбэ. Эни туох тиһаныгыты? Хадара майгыдык майгыннаһар эбиккит омос көрдөккө. Биһиги хас күн аайы репетициялыы сылдьабыт. Хороҕор киэһэ хойук-паай түбэстэ бу неделяҕа обычно туох неделя туох эбиттэн киэһэ туруора сатыыбыт. Оттон бу аныгы темабыт сюжетный. Онно образ иҥкиллэрээһинэ миэхэ ыарахан соҕус курдук. Бile ааспыт эфирга бile Леону көрдөрбүппүт Ол онно бile аһара образка киирэммин үҥкүүбүн умнан кэбиспитим дии. Ол иһин хассыҥҥа эфиртэн эмиэ долгуйаҕа сылдьабын. Эмиэ буолар эбит да. Ача долгуйаҕа. Долгуйан хас эфир аайы долгуйабыт. Гавриил долгуйаҕын дуо? Долгуйабын аа. Болар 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 хана Оттон дьэ бу Виктория үҥкүүтүн уопсана хайдах сыаналыын төһө түргэнник ылына? Эрдэ үҥкүүлүү сыртаххыт дии? Оскуолаҕа дьон Төһө баазалаах Оскуолам бүтүм олохунан нуоратта. Оскуолам бүтэрөхпүттэн уже үҥкүүлүү биликтин диэбит курдук. А, Гаврил, хореограф киһи көрөрүн булу ди Виктория тэһин биир урутун күлүү дьыбын онно баазалаах туо эбэтэр олох хаҥан А, олох хаҥа кэлбит киһи курдукту. Атын туох үчүгэй, үчүгэй үчүгэй только иһин биир үҥкүүлээбитэр ааттаҕа ол иһин иһин Мастыйбыт. Кытаанах хаос ол иһин. Ата иха инник бар дуу холобура эфирге таҕыстын, бу эфиргин күлүү дьан умнар умнубут ин түгэнин бар дуу хандара хоох. Ата хоох курдук ата. Үт киэхэ хоҕу болуу. Ди. Уонна маннык бытта үҥкүүһүттэр ырыаны истибэттэр, мэлдьи ааҕаллар биир, икки, үс, Кинилэр төрт диэн да. Оннук ту сымыйа ду. Да? Эһи олох ырыабыт ура дии даҕаны биһиэхэ ыстаныахтаахпыт диэн диигит дуу. Хореограф инне хайдаҕы эн ааҕан быта искер хоох таах бакын. Тааҕын хин бир музыканан бара булар. Үкүөт бир музыканан туранна. Э да. Музыка сүйдүк иһиллэр студияга. Иһиллэр. Онне уопсанан дьон холобура куоластыыр диэн таһата дьүүллүүр сүбэ хайдаҕай төһө хайыырый хайдах ыналыырый? Антон дьүүллүүр сүбэ билем пока строгой хоҕус. Антон биле биһи кытаатарбыт туһугар кыһалалар булаайда эмиэ биле аныскы аныскы турга аһарбытыгар онно биле бэлэмнэрбитэр эмиэ туохпутун сүтэрбэт курдук биле туох этэй эрчиммитин диэбит курдукка биле аныскы турга эмиэ тахсыахтаахпыт булаай билиһэн биле туох баар күүспүтүн киллэрэн туран үҥкүүлүөхтээхпит диэн биле иһин туохтууллар быһылаах инникилэрин тукуйдааннар саныыллар быһылаах а так без сыана ылбыт киһидэн баҕа санаа баар дии. Бара. Отон Гаврил күскү үлэлиирги полуол туһугар. Үлэлээн күн аайы үлэлиибит дии. Икки чаас курдук ылабыт күн аайы. То пятницаҕа өр буолааччы. Пятница олох ылабыт. Гаврил бэйэн тускунан кэпсээр ханна үлэлиигиний хореографынан? Ам билигин студеммын. СВФУга үөрэнэбин. Иккис курспун. Онна түрлээппин билигин тоха ансамблга күлүн коллективка. Хаҥа коллектив арыйбыппыт СВФУга Уран, Уран диэн коллектив былырын арылыбыппыт. Онно билигин хаҥа оҥоһулла сылдьыбыт репертуарбыт иһин кэҥээн иһэр, хайаан иһэр. Үөрэҕин быһыгар успейдыгын да бу холобура проегы аттарынаҥҥын? Ата хин успейдик курдукпун. Үчүгэй. Хөбүлүгүт проекты кытаргытын? Да? Мин амыстан аккаснарин гумтума. Антон бастакы эфир кэнитин суббота эрэ кэтэһэбин диэн курдук. Ато Гаврил хайдаҕай студент киһи быһыытынан Проектан барар им бағана хоохта. Это пока хоох. Хоох. Антон бастан химби бар это. Амыстан эме касны хумаабытым. Теме кыттан иһэн. Үчүгэй. Үчүгэй бай. А? Утугар хаарыгар киирдим диэбит. Уонна кыттааччыларын кытта конкуренция бөҕө буллаҕа дии. Кимнээх хаамай кимнээҕи ордук чорботон этаҕа тиийэ ханнык пааралар? Эбэтэр эһиги Бары да күстээх паялар. Так, чорботуу дьон. Бары үчүгэй доҕордоһо сылдьабыт, үчүгэй эфир эфир иннинэ көрсөммүт, үчүгэй бэлэмнэбит диэбит курдук. Аны туран тин күлүү сылдьаргытын биһиги көрөн аастыбыт сеп. Дьүүллүүр сүбэ этэр харизмалаахыт уонна Гаврил Викторияны баһайан биһэҕин диэн. Үлэ барда бу ыһырыыга. Асын механикпар Виктория баһайарын булу. Эбэтэр ити умнаҥҥын иин кыратык баһайтаран. Күлүү сылдьар киһи онун күлэбэккэ сылдьар киһи дьэ курдук бир баһайыахтаах буол хореограф. Онтон бэдим атаак наһаа баһайа хатаабат били кыттыылааҕа чорботуохтааха чорботуохтааххан диэн Онтон кини хим бир нам татаатыыр тоһорҕор конечно кыаллыбата ол үҥкүтэр кирэн хааллаҕына Биһи көрөөччүлэрбит, ото биһигини билигин республика бүтүүнэ көрө олорор сөп. Хассарда булла дебат да самый рейтингнаах биэрии. Онда билиотон көрөөччүлэргэ хэтиэххитин сөп. Олора биһиги куоластаан игин диэн ыҥырыы курдук. Гаврил. Эппеккит ту куоластаах. Этебит паа буллаға деттен. Чугас дьоҥҥутугар, доҕотторбутугар, Чугас дьоҥҥутугар, доҕотторбутугар, Аммаларга, Чурапчыларга барыгытар үтүө сарсыарданан бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах буоллун бүтэһик үлэ нэдиэлэтэ дии онно оттон биһиэхэ куоластыаххыт диэн эрэнэбит смс куолас оттон сорохторго барбат эбит сорохторго барар элбэх баҕайы сорох дьонтон барар эбит сорох дьонтон олох били блоктанар эбит а так биһиги күтэбит Биһи эмиэ күтэбит сарсын суббота Саха телевидениетыгар үҥкүүлээ бырайыак. Онтон билигин күнү көрөөччүлэрбит Бүлүү улууһа Чочу нэһилиэгэ Иван Михайлович Гоголев Кындыл аатынан Чочу орто оскуолата бу күннэргэ 95 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Саҥа кэлии. Эргитэн көрөбүн Эдэр саас кэрэтин Хаартыска эргэтин Сэрэнэн бигиибин Сүрэйдин Кэлбитти Сүрэҕим кэйиэлиир Эргэрбит хаартыска Саарбыт хаартыска Элбэҕи санатан, элбэҕи кэпсэтэн Эргэрбит хаартыска Саарбыт хаартыска Сүрэҕим долгуйда, хараҕым ууланна Кыргыттар, уолаттар.